Bydd y cyfarfod yma yn cael ei recordio ar gyfer cyfnodion ac yn cael ei darlledu ar-lein yn hwyrach ymlaen. Os nad ydych yn hapus gyda hyn, gadewch y cyfarfod nawr. Diolch yn fawr. Iawn, croeso i chi gyd i'r cyfarfod yma o'r awdurdod. Ga i gychwyn efo ymddeiriadau Anwen, plîs. Dwi wedi derbyn ymddiheuriad gan cynghorydd Louise Hughes, Mrs Sarah Hattle a cynghorydd Dilwyn Roberts a hefyd cynghorydd Ifor Glyn Lloyd. Diolch. Iawn, gyda i chydig o ddatganiadau i wneud cyn mynd ymlaen. Yn gyntaf, licio diolch i pawb ar ei fynychu'r diwrnod datblygu ar y 14 o mis dwytha wan, efo'r amser yn mynd mor gyflym yn colli trac. Gaethon ni ddiwrnod bach neis y cychwyn yn yr ysgwrn ac yn gorffan yn traeth Benar yn Dyffryn ar Dydwy. Na i ddiwrnod neis. A wedyn mi gaethon ni gyfarfod ar y 5 a'r 7 ar 20 cyfarfodydd efo'r cyngor a cymuned, dwi'n meddwl, o'r adborth sydd wedi cael dod yn ôl bod nhw wedi bod yn gyfarfodydd llwyddiannus iawn oedd nifer ddim mwynhau nhw. A hefyd ar y 7 ar 20 gaethon ni gyfarfod y 3 parc ac efo'r gwnidog Julie James a mi wneith y prif weithredwr ymhelaethu ar y cyfarfod hynny. Hefyd mae gwobrwyo Carer Eryri wedi cael ei gynnal yn Bethesda. Ac hefyd da ni wedi cael cyfarfod efo Snowdonia Transport. So os dwytha hwnnw reit llwyddiannus a gweld y datblygiadau sy'n ymlaen. Ac hefyd, i jyst i atgoffa chi, ar y 10 ar 20 o fis yma, fydd y pwyllgor perfformiad aelodau yn cael ei gynnal yn hybrid. A wedyn, pwy bynnag sy'n isio mynychu yn Plas Tan y Bwlch, i croeso yn bersonol dwi'n edrych ymlaen i fynd yn ôl i'r plas i ddechrau cyfarfodydd. A hefyd, ar nodyn arall, dwi'n gwybod bod Louise Hughes wedi ymddiheuro heddiw a gawn ni fel awdurdod ddymuno gwellad buan iddi, mae wedi cael triniaeth go-sylweddol fel dwi'n dallt. A da ni'n dymuno gwellad buan iddi. A pob lwc i'r dyfodol efo'r hyn mae wedi cael. Felly, hynny o chydig o eiria sgynna i. Mi roi drosodd wan i'r prif weithredwr efo'i ddiweddariad corfforaethol. Diolch Gadeirydd, brod a pawb. Na i ddechrau ffwrdd efo nodyn dwi wedi cylchu rhwng chi eisiau sef y dyfarniad llys ar achos Hillside Aberdyfi. So yr rhyddhad mawr i ni bod ni wedi bod yn llwyddiannus yn gwrthsefyll ar y pêl o fanno. Mi fydd John Colley, y cyfarwyddwr cynllunio a rheolaeth tir, yn dod â papur i chi yn yr pwyllgor cynllunio mwyn esbonio beth i oblygiadau hyn i ni. Ar materion cynllunio hefyd, wrach bod chi wedi pigo fyny bod Llywodraeth Cymru wedi galluogi Llywodraeth leol i dod â clas newydd i fewn efo ail-gartrefi a cartrefi a tai sy'n cael ei gosod ar delera tymor byr, sef erthygl 4. Mi fydd John eto yn dod â papur trafod i chi mewn gweithgor ac yna gofyn i chi yn y gwanwyn wedyn i benderfynu ar polisi cynllunio'r awdurdod yn y maes yna. Dilyn ymlaen o gyfarfod y gweinidog, y prif drafodaeth yn fanno oedd y rhaglen waith flynyddol. Excuse me, we've lost the translation. Okay. I can hear you now. Where did you lose me? Da chi ar mute, Brian? At the end of the bit about second homes. Okay, fine. Cari mlaen o hynny, cyfarfod efo'r gweinidog, dau brif beth gath i drafod sef y rhaglen waith sydd wedi cael ei osod i ni fewn 3 parc yng Nghymru, ond hefyd y sefyllfa ariannol yr awdurdod. Mae wedi gadw 2 beth i ni.
sef bod ti'n mynd i ofyn i'w swyddogion i sbio be fydd wedi ti'n wneud i edrych ar y sefyllfa ariannol flwyddyn nesaf a'r flwyddyn dilynol. A chi gofio bod ni wedi cael gyllideb fflat am 2 blynedd. A hefyd mae'n rhoi cyngor i ni i ystyried be fedrwn ni wneud llai ohono fo am ryw gyfnod byr o ryw 2 blynedd. Mae weld yn hyderus bydd yna fwy arian yn dod yn ffordd ni mewn ryw 2 blynedd. So, byddwn ni yn dod â hynny i drafodaeth efo chi. Mae cyllideb Llywodraeth Cymru'n cael ei ryddhau ar y 30 o Rhagfyr, felly mi gynna ni gwell syniad ar ôl hynny a hefyd y cyllideb yn San Steffan fory. So, mi fyddwn ni yn gallu cael rhyw fath o syniad lle fyddwn ni yn ariannol flwyddyn nesaf. Fel mesur tymor byr, mi ydw i wedi rhewi recriwtio swyddi sydd yn dod allan o'r gwaelodlin. Unrhyw swydd sydd yn cael ei rannu gyn grant, da ni'n parhau efo hynny. Mae hynny jyst fod yn darbodus rhag ofn bod ni mewn gwynebu sefyllfa caled. Ond y drefn nath ni ddilyn tro dwytha, a dwi wedi cael gair efo'r cadeirydd, a'r drefn da ni'n pasio ddilyn tro yma hefyd. Unwaith o'n ni'n gwybod os fydd yna her ariannol a gwybod be yw natur y her ariannol. Mi fyddwn ni yn cael cyfarfod efo'r prif gaderyddion ar is-gader yr awdurdod i fynd trwy'r prif benawda yn yr her, a wedyn cael gweithgor o'r holl aelodau i graffu beth sy'n bosib, a wedyn penderfyniadau yn cael ei penderfynu gan yr awdurdod wedyn. Bod yr her yn fawr, dwi'n eitha relaxed am yr amserlen o gyflawni. Dwi'n meddwl bod eisiau rhithro fewn i ddim byd drastig yn y flwyddyn nesaf, bod y pwysau fel sydd yn adroddiad sy'n dod yn awgrymu bod y pwysau mawr flwyddyn nesaf. Wsos dwytha nes i Helen Pye a Catrin Glyn rhoi tystiolaeth ar sefyllfa trefnidiaeth yn Gogledd y Parc i'r Comisiwn Trefnidiaeth Gogledd Cymru. Di gael gwrandawiad da iawn y fanno, ac maen nhw'n gefnogol iawn i'r gwaith sy'n dod allan o'r astudiaeth traffig yn y Gogledd. Mae Cyfoeth Naturiol Cymru hefyd yn symud ymlaen efo gwaith paratoi ar gyfer dynodi Parc Cenedlaethol newydd yn y Gogledd Dwyrain, a maen nhw'n mynd i ryddhau nodyn technegol ar y broses cyn y dolig, so fyddai'n rhannu hwnna efo chi hefyd. A jyst i orffen, dwi'n ymwybodol di Sian Owen, sydd â cyllid ni, ddim yma heddiw, ond mae hi yn gorffan efo ni mis nesaf ar gyfnod y mamolaeth, felly dymuno dda i Sian, a mae David Williams yn camu fewn i'r bwlch am gyfnod hwnna, a diolch i David hefyd am helpu ni yn y trefniadau yna. Dyna'r cyfan sy'n ei ddweud. Diolch yn fawr. Diolch, Emyr. Iawn i mlaen i, oes yna rhyw gwestiynau gyn y cyhoedd neu hawl i holi? Byd? Does am byd na, Chris. Diolch, Iwan. Iawn, oes yna rhywun yn datgan diddordeb ar unrhyw fater sydd yn y cofnodion? No, dwi'n yn gweld neb ei law i fyny. Iawn, diolch i chi. Iawn i mlaen at y cofnodion. Os yna rhywun yn cynnig bod y cofnodion o'r cyfarfod a gynhaliwyd ar y 12 o Hydref yn gywir? Diolch, Edgar. So, rhywun yn eilio? Na i eilio. Diolch. Iawn, newch chi gyd dangos yn y ffordd arferol os ydych chi o blaid bod hyn yn gywir. Mae hynna'n digario yn dydi? Diolch i chi. Oes yna ryw faterion yn codi o'r cofnodion? Dafydd, o'n i'n mynd i ofyn, ydych chi eisiau dod i mewn wan efo'r hyn da chi di adam i wybod bore yma? Ie, diolch cadeirydd. Jyst gadewch chi wybod ar tudalen 6 o dan cofnod 9. Efallai fyddwch chi'n cofio
yr angen i gyflwyno'r datganiad cyfrifon wedi archwilio ag adroddiad yr archwiliwr allanol. Ac oeddan ni'n meddwl bysa hynny wedi gwblhau mis yma mwyn mynd erbyn y 10 o Ddachwedd. A ar eich chi yn garedig iawn dirprwyo i'r Pwyllgor Perfformiad ac Adnoddau gymeradwyo'r datganiad cyfrifon hynny ar ran yr awdurdod. Wel bellach, byddwn ni ddim yn mynd ar eitem honno ar y 10 o Ddachwedd. Mae yna faterion wedi codi efo prisiad aseda sefydlog. Mae hynny'n fatar sy'n codi mewn sawl awdurdod. Ac mae hyn yn golygu llithriad efo'r archwiliad o'r cyfrifon. Dwi'n yn siŵr os di Rachel ar y galwad, ond dim mae Rachel yna. Dim mae Rachel yma, yndi. Dwi'n fatar o just diffyg gwybodaeth llawn gen y prisiwr am y prisiad o'r aseda sefydlog, ac mae hynny am wrthyn ni'n ôl fel sawl corff arall i'r flwyddyn calendar nesaf cyn bod ni'n gallu cymeradwyo'r cyfrifon. Yn hynny o beth, dwi'n meddwl bod na ryw ofyniad, diolch yn ofyniad sy'n mynnu i ni fynd erbyn diwedd Ionawr, jyst ryw ofyn os yn bosib diolch gen Llywodraeth Cymru, dwi'n meddwl. Ac gan bod gennym ni awdurdod ar y 9 o Chwefror, dwi'n sicr ddim am ofyn i chi drefnu cyfarfod arbennig yn Ionawr i dderbyn y cyfrifon. Mi awn ni nhw yn Chwefror i'r cyfarfod sydd wedi cael ei schedulio ar y 9. A mae Rachel on board efo hynny, ac ar ôl y speech bach yna, dwi'n meddwl dyna hi anwyd. Diolch, Dafydd. Sgyn Rachel beth i? Na, ddim rili. Mae Dafydd wedi cyfro pob dim. O'n i just am cadarnhau be mae Dafydd wedi dweud. Does dim sancsiynau, nid dim byd fel yna am fethu diwedd mis Ionawr. Mae fe'n expectation rili o Llywodraeth Cymru yn hytrach na be maen nhw'n mynnu. Dyn ni jyst yn gwtio'n am fwy o wybodaeth o'r prisiwr allanol. Mae'r ffigurau materol i'r cyfrifon, felly fedrwn ni ddim rhoi barn dros y cyfrifon cyn derbyn o gwybodaeth dyn ni'n gwtio amdani, felly jyst angen mwy o amser rili i orffen yr archwiliad. Diolch, Rachel. Oes yna rhywbeth arall yn codi o'r cofnodion gen rywun? Nag oes? Iawn, mi symudau ymlaen felly i rhif 7, taflan gweithredu. Iwan, chi sy'n cymryd hwn ynde? Ia, diolch yn fawr, ia. So mae'r gwybodaeth i gyd ar taflan weithredu ddigwydd yn dechrau'r dudalen 8 ar y pecyn sy'n gerbron chi. A mi welwch chi, dim ond un eitem da ni'n argymell. Da ni ffwrdd o'r rhestr, sef ar dudalen 12, mae eitem 11 bellach wedi ei gwblhau. A mae yna ddiweddariadau wedyn yr rhedeg trwy'r gweddill yr eitema gweithredu mwyn galluogi chi gael gweld beth yw'r sefyllfa gyfredol. A felly, dyna'r oll sgynna i ddeud, rili. Ond agor fe'n unrhyw gwestiynau'n amlwg. Diolch, Iwan. Sgyn rywun unrhyw gwestiwn cyn i ni dderbyn y daflan yma? Nag oes? Iawn, di pawb yn derbyn y daflan wedi diweddaru fel hyn? Sa chi'n dangos, plis? Mae hynna wedi gario, dydy. Do. Diolch. Iawn, awn ni ymlaen wan. Iawn, rhif 8, rheoli'r trysorlus adroddiad interim 2022-2023. Roi'r 2 eitem yma drosodd i chi, Dafydd. Ia. A dwi ar ddall bod chi yn neud eitem 10 o flaen eitem 9. Ia, mi gychwynna efo 8, wedyn mynd i 10 a wedyn 9, cadeirydd, diolch. Na fo.
Diolch. Eitem 8 yn un eitha byr am reolaeth trysorlus y flwyddyn gyfredol, adolygiad canol blwyddyn o lle yda ni efo adnau arian mewn bancia ac yn y blaen. Mae cod ymarfer y sefydliad siartredig cyllid cyhoeddus a chyfrifiaeth SIPFA ar gyfer rheolaeth trysorlus, cod Treasury Management SIPFA, yn gofyn i awdurdodau adrodd ar berfformiad rheoli trysorlus o leia ddwywaith y flwyddyn, a cymeradwyodd yr awdurdod i strategaeth rheoli trysorlus am y flwyddyn ariannol 22-23 ar y 9 o Chwefror 22. Wedyn yr adroddiad llafar yma sy'n darparu diweddariad ar ganol blwyddyn a byddwn ni'n adrodd eto ar ôl diwedd y flwyddyn. Yn byr, yn ystod y cyfnod ers cyntaf Ebrill, mae Sian a'r tîm cyllid wedi buddsoddi llif arian yr awdurdod yn eitha hafal rhwng y gwrth bartion ar i chi fel awdurdod gymeradwyo yn y strategaeth nôl yn Chwefror, sef Bank of Scotland, Barclays, HSBC, Nationwide a Santander. Do'n na ddim defaults o gwbl gen y banciau yma, do'n am hint o hynny, ac ar hyn o bryd mae'n ymddangos fel byddwn ni wedi cadw'n arian ni'n saff eto eleni. Da ni yn amcangyfri bydd yr incwm llog eleni, y llog gwirioneddol tua 12,000 yn uwch na'r swm oedden ni'n disgwyl yn y gyllideb 22-23. Mae hwnna un o'r silver linings bach yn y cwmwl du yma sy'n efo sefyllfa'r economi bod cyfraddau llog wedi codi o'r lefel ychrydus o isel, ond wrth gwrs mae yna fwy o gwmwl drwg efo'r chwyddiant sy'n taro ni mewn ffordd arall. Ond rhywfaint yn newyddion da ar y llog, ac gyda hynny dwi'n gofyn i chi dderbyn yr adroddiad llafar er gwybodaeth. Diolch, Dafydd. Cyn i ni dderbyn yr adroddiad, gyda rhywun ryw gwestiwn neu sylw i Dafydd? Na, nag oes. Iawn, o'ch chi ddangos yn y ffordd arferol os ydych chi'n derbyn yr adroddiad neu ddim? Hwna di gari eto, yn dydi? Ddim, hwnna di gario. Diolch yn fawr. Iawn, ymlaen wan Dafydd i... Eitem 10, ia, rhif 10 ar tudalen 19 o'r clicyn chi. A dyna ni'n edrych yma ar gyllideb leni. Dwi wedi gorfod edrych yn fanwl ar hwn bore yma, bod Sian yn anffodus wedi cael rhyw bug neu rhywbeth ag yn llaw, wedyn oedd Sian am gyflwyno hwn. Gobeithio fi gennych chi'n cwestiynau manwl ar hwn, achos Sian sy'n gwneud y holl waith, wrth gwrs. Ond a chi drwy'r adroddiad, beth bynnag. Mae'r be gynnon ni fel llithriad a tanwariant a grantiau ymlaen llaw, a felly o llynydd wedi ychwanegu yn y golwm trosglwyddiadau yna ar ben tudalen 19. A fe welwch chi yn fanna bod yna 183 yn y golwm trosglwyddiadau. Hynny'n cynrychioli llithriad o gyllideb llynedd, wedi ychwanegu gyllideb leni, yn ogystal â darpariaeth ar gyfer cynnydd 1.75%, sef yr cytundeb tal Ebrill 21 ydy hwnna. Dwi'n yn siŵr os fydd ein o'ch chi'n cofio, ond adag yma llynedd oedd chwyddiant yn isel ag athon ni gynllunio i fynd i fewn efo lefel chwyddiant isel yn y gyllideb, ond oedden ni'n effro i bethau newid yn mis Ionawr a yn Chwefror ar i ni argymell i godi y lefel chwyddiant tal na fyny o 2,5 neu 3 fyny rhyw 4%, ond wrth gwrs mae pethau wedi llwyr newid dros yr cyfnod 8-9 mis ers hynny, ac mi oedd y cytundeb tal Ebrill 21 ac cyfwerth a 6.5% dwi'n meddwl yn y diwedd. Ac mae hynny wedi cael ei ychwanegu i'r gyllideb. Gafon ni wybod am hwnnw yn mis Mawrth ar ôl gosod y gyllideb, so mae yn y colwm trosglwyddiadau. A hwnna di'r rhan fwyaf nhw, welwch chi, mae yna minus di'r 61 ar y balansa, wedyn mae'r cost, yr
chwyddiant tal ychwanegol ydy'r cynnydd, na i gyd lle net, sori faint o symud yn ôl. Wedyn, cyllideb gyfalaf, welwch chi yn y tabl o dan rhan 3 eto trosglwyddiadau, yna di grantiad i heina, ac TCLEC ydy'r SLSP, dwi'n meddwl y tirwedda cynaladwy, lleoedd cynaladwy, a'r grantiad da ni'n gael ei fewn yn fanna. Wedyn hwnna di'r ychwanegiad yn fanna. Drosodd i rhan 4 ar sefyllfa da ni'n rhagweld erbyn diwedd y flwyddyn. Mae'n flwyddyn anoddach nag arfer i rhagweld, dydy. Mae'n siŵr bod pawb yn chi'n ymwybodol o'r sefyllfa efo chwyddiant a'r danwydd a ynni a bob dim arall. Ond mae'r sefyllfa diwedd y blwyddyn, da ni yn rhagweld ar hyn o bryd gorwariant net o'r 80,000. Wan, pidwch a dal fi hynny, achos fel i'n dweud, mae'n flwyddyn anodd i rhagweld, a mi all hynny newid efo sefyllfa chwyddiant ac yn y blaen yn newid dros weddill y flwyddyn. A fel arfer, mae yna rhywfaint o danwariant yn digwydd yn yr chwarter ola. So, gan i weld lle fydd hwnna diwedd y flwyddyn, ond beth sy'n galonogol ydy, di o ddim yn ofnadwy o ddrwg lle. Y prif reswm am yr gorwariant hynny, dim diffyg rheolaeth o gwbl ydi o, ond da chi'n gwybod, dwi'n siŵr erbyn hyn, mae yna gytundeb tal Llywodraeth leol ar gyfer Ebrill 22 wedi cael ei gytuno. Mae'r cytundeb tal lenni chydig bach o wahanol eto, mae o'n gynnydd o 1,925 ar bob pwynt cyflog. Wedyn mae'n bottom loaded i'r heini ar wylod yr ystol o ran canran. Ac mae hynny newydd i gytuno'n Tachwedd, ar gyntaf Tachwedd, ac mae hynny'n cynrychioli cynnydd o ryw 6.5% a 4% oedden ni wedi ddarparu. So mae yna 2.5% o bwysau cyfloga ychwanegol. Hynny wrth gwrs llwyr tu hwnt i reolaeth yr awdurdod, ac wrth gwrs mae'r staff yn heiddi hynny mwyn nhw allu talu am gosta byw. Wedyn mae hwnnw di'r rheswm am y gorwariant. Heb hwnnw, mi fysa ni'n tanwario yn eitha da. Mae yna fanion yn fanna yn ogystal ar chwyddiant tal. Mae plas ar y bwlch yn gorwario ryw 20,000 oherwydd pwysau chwyddiant. Cyfieithu'n tanwario o ddefnyddio cyfieithwyr allanol. Cyfreithiol byddwn ni'n adennill rhywfaint o gosta cyfreithiol yn unol yr achos oedd Emyr yn cyfleu ar ddechrau'r cyfarfod, ac rheolaeth gorfforaethol, mae yna swydd wag o fanna. Wedyn, cynllunio rheoli tir, byddwn ni'n dweud, mae llog o fanna wedi cynllunio rheoli tir, mae yna falans diffyg o 86 just oherwydd yr cytundeb tal eto yn yna. Llog, fel o'n i'n dweud, ar eitem flaenorol chydig gwell, silver lining mewn un gyfeiriad. A wedyn ar ochr cyfalaf, mae yna yn 4.6, mae yna nodyn o'r 3 lle mae'r prif wariant eleni'n digwydd Cathreidrys, Toileda, Dolgella. Gyda hynny, adroddiad canol blwyddyn di hwn eto, wedyn does am newyddion mawr yn efo. Heblaw am y sefyllfa chwyddiant oedden ni gyd yn gweld ar yn newyddion bob dydd, ac gofyn i chi nodi cynnwys yr adroddiad a cadarnhau'r trosglwyddiadau sydd yn y tabl o dan paragraff 2.1 os gwelwch dda. Diolch, Dafydd. Cyn mi fynd i'r argymhelliad, sgyn rhywun ryw gwestiynau neu sylw? Iwan? Ia, jyst ar achos sylsaid, o'r achos ni jyst yn nodi bod ni'n gobeithio cael bod yn llwyddiannus yn cael arian yn ôl neu'r canran o'r arian yn ôl. Mae yna bosibilrwydd wrth gwrs, fydd yr aseda ddim gan yr gwmni, ond mae'r llythyr wedi mynd allan fydda i ddeud hynny, felly gan i weld beth yw'r ymateb. Diolch. Diolch, Iwan. Brian? Thank you, Chair. Yes, thank you for the explanation so far.
I have a question on the 4.3 plus Tony Balk, the estimated 20,000 overspend. Does that include any of the proposed or the possible works that might come out of the property review, or is that purely on the revenue budget? I think it's revenue, Brian. I'm not sure if you can confirm that, but from my knowledge, I think it's just revenue. Revenue, yeah. Yeah. So depending on what other repairs are urgent, that could potentially change. Would that be right? Yeah, that's right. Yeah. Yeah. Thank you. Diolch, Brian. Rywun arall ar ryw gwestiwn neu sylw? Na. A i'r argymhelliad. A wedyn, un argymhelliad i bod ni'n nodi cynnwys yr adroddiad. A'r llall ydy cadarnhau'r trosglwyddiadau i ag o gronfeydd wrth gefn ym mharagraff 1.2 ar golofn trosglwyddiadau newydd yn y tabl o dan paragraff 2.1. Newch chi, na i gymryd nhw ar wahân, dwi'n meddwl, ac hon bod na rei. Dyn newch chi ddangos yn gyntaf, os di pawb yn cytun bod ni'n nodi'r adroddiad, cynnwys i felly. Hwna di gario de. Yndi. Iawn, newch chi ddangos felly bod ni'n cadarnhau y trosglwyddiadau yma dwi newydd sôn am efo'r trosglwyddiadau newydd. Hwna di gario hefyd ydy. Hwna di gario hefyd, yndi. Diolch. Iawn, awn ni nôl wan felly, a Dafydd, i'r rhif 9. Cyllideb revenue sylfaenol 2023-2024. Diolch, Cadeirydd. Ia, chi nôl i tudalen 14 o'r pecyn eitem 9 a cyllideb y flwyddyn nesaf rwan. Mae'r Prif Weithredwr wedi twtsiad ar hwn yn barod, ac mae'n dweud bod o'n dwy'n peth am pregas i, ond da ni'n gytun ar be oedd o'n ddeud yn gynharach yn sicr. Beth gen o'n i'n adroddiad yma di amcan gost parhau gwasanaethau cyfredol mwyn cwrdd a costa anorfod i'r awdurdod. Mae'r tabl na ar ben tudalen 15 yn grynhoi o i bob pwrpas. Mae'r newidiadau o'r gyllideb eleni da ni'n cychwyn arno fo. Costa staff, hwnna ydy'r cysundeb tal, 600 o'n i'n cyfeirio ato fo, 345 o filoedd yma yna. Yr 126 na'n cynnwys pethau fel ynni. Yr 20,000 ydy blwyddyn llawn o'r llog ychwanegol yna, ac yn y blaen. Wedyn, chwyddiant cyffredinol, mae hwnna yn 30,000 ychwanegol. Da chi gyd yn ymwybodol o sefyllfa hynny. Mae'r grant a lefi yn fanna yn y tabl yn cael ei ddangos fel dim cynnydd yr un lefel a eleni. Wedyn, mae hynny'n destun trafodaeth efo'r Llywodraeth a mae Emyr a finna wedi bod yn trafod efo wahanol swyddogion Llywodraeth a Emyr wedi trafod efo'r gweinidog. A da ni'n gobeithio finna welliant ar hynny, ond ar hyn o bryd, y peth swyddogol dwythas gynnon ni ydy bod o'n grant yn aros yn fflat. Wrth gwrs, pan oedden ni mewn sefyllfa o chwyddiant 1 neu 200, oedd grant fflat yn rhywbeth o rywun yn gallu byw efo. Ond mae dim cynnydd chwyddiant mewn cyd-destun lle mae chwyddiant yn mynd i fyny mae chwyddiant tal o gwmpas 6%, mae chwyddiant rhai pethau dros 10%. Wedyn, mae'n anodd iawn byw efo hynny ac mae trafodaethau o'r Llywodraeth ar hynny'n parhau. Mae yna gyfraniad o gronfeydd wrth gefn yma yna. Mae hwnnw ydy'r cyfraniad, yr 572 yna. Hwna ydy'r cyfraniad ar gyfer cynlluniau penodol, grant ymlaen llaw ac yn y blaen. Ac o dan hynny mae gennym ni ddiffyg o 800,000 amcan gyfrif
fe rhaid i ni ariannu o rwla. Mae hwnnw yn y pen draw yn gorfod dod o arbedion neu reserfa. Mae yn cronfeydd wrth gefn ni'n reserfa ni ddelio efo hynny wedi cael ei amlinellu yn rhan 3.1. Heina di'r 4 pot fysa rhywun yn gallu mynd iddo fo mwyn dygymod ar sefyllfa dros dro. Yn amlwg, beth swn i ddeud ydy, da chi wedi bod yn ddoeth a darbodus yn y gorffennol yn sefydlu'r reserfa yma. Dwi'n cofio trafodaeth, dwi'n meddwl na mond rhyw 9 mis yn ôl o'n i'n trafod am y reserfa, ac o'na un aelod sydd bellach ddim yn aelod o'r awdurdod yma, o Nant Conwy, yn dadlau o fi eisiau gwario'r reserfa yma dy gynnu. Ac dwi'n cofio rhai eraill ohonoch chi'n darbwyllo na, da ni angen rhywbeth rhag ofni beth am mynd yn anodd. Cofio Edgar ac eraill yn dadlau hynny. Ac ar eich ennill y dydd, da chi wwan mewn sefyllfa i fedru dygymod efo'r argyfwng mewn ffordd, da ni yn efo wrth mynd ymlaen o 800,000 oherwydd bod gennych chi reserfa mewn sgefn. Wan, dim ond unwaith medrwn ni ddefnyddio y cronfeydd yma, a beth o'n i'n argymell fel oedd Emyr yn dweud ar ddechrau'r cyfarfod. Peidio ni jyrcio, peidio matab yn fyrbwyll yn gyntaf cyn gwybod beth i setliad grant Llywodraeth Cymru. Mi ddaw hynny yn Rhagfyr. Mae cyllideb nhw, dwi'n meddwl, hanner ffordd drwy Rhagfyr, ac ar y pwynt yna, neu fuan ar ôl hynny, gawn ni wybod be fydd setliad y grant y parcio, a fydd hynny'n cael yr effaith ar yr lefi hefyd, wrth gwrs. Wedyn, mae'n anodd iawn cynllunio cyn gwybod beth i hynny. Wedyn, cwta fis, na ni ddisgwyl am hynny. A wedyn peidio ymateb knee-jerk wedyn, lle. Mae'n sefyllfa reserfa ni yn caniatáu i ni bwysa mesur cynlluniau. Cynlluniau arbedion fydd rhaid wneud, mae'n debyg rhywfaint, ond i bwysa mesur hynny'n ofalus, blaenoriaethu nhw, dydyn nhw i chi i ystyried blaenoriaethu yn ystod 2023, ac mae'r reserfa yn caniatáu i chi wneud hynny. Felly, dydy o ddim yn ddarlun braf ar gyfer flwyddyn nesaf. Mae yna obeithion o bethau fedrwn ni'n wneud efo arbedion, ond mae'n gyn amserol i mi ddod â hynna ger bron chi heddiw. Mi wnawn ni adnabod beth yw'r gwir ddiffyg dros ddiwedd y flwyddyn galendar a dod yn ôl i chi yn drefnus efo mesura fydda'n gallu cwrdd â hynny. Wedyn, gyda hynny, dwi'n mynd disgwyl cael yn rhoi sawu efo'r newyddion yma, ond gobeithio newch chi'n croeshoelio i'ch waith. Wedyn, diolch yn fawr. Diolch, Dafydd. Cyn mi fynd at yr argymhelliad eto, os gen i ryw gwestiynau neu sylw ynglyn â hyn i Dafydd? Na, gweld bod pawb reit hapus. Wel, hapus. Felly, i'r argymhelliad, a'r argymhelliad i nodi cynnwys y gyllideb sylwaennol ar gyfer 2023 a 2024. Os nwch chi ddangos yn y ffordd arferol bod chi'n derbyn hyn, neu ddim. Diolch. A hwnna di gario yndi? Di gario yndi. Diolch. Ie, ga i just nodi, mae gen i gyfarfodydd eraill heddiw cadeirydd, wedyn gyda'r cytundeb chi, dwi am adael yn reit fuan wan i mynd i'r rheini, sydd wedi cychwyn yn barod, wedyn gobeithio bod chi'n iawn ar ôl cael y 2 eitem ariannol na, ac mae yna rhywbeth ariannol yn codi y risg cyntaf yn bellach ymlaen, ond dwi'n siŵr wedi Emyr ddelio efo hynny. Ia, diolch Dafydd, o'n i yn ymwybodol bod gennych chi gyfarfodydd eraill i fynd iddyn nhw, diolch i chi am ddod ato ni bore yma. Welwn i chi tan fuan. Diolch bawb. Hwyl chi. Iawn, awn ni mlaen i'r rhif 11. Dyma na Iwan sy'n cymryd hwn, ia? Ie, diolch yn fawr, ie. Gorchmynion sefydlog parthed contractau. Ie, so yn rhan 1 o'r adroddiad, dwi wedi gosod allan chydig bach o'r hanes, sef
Gathon ni grŵp tasgau gorffan ar llywodraethu, ac yn rhan o'r gwaith yna, mi nathon ni gydnabod bod angen diweddaru yr rheolau sefydlog parthu'r contractau, yn enwedig yn sgil newidiadau dybryd sydd wedi digwydd yn y maes oherwydd Brexit ac yn y blaen. Felly, mi esati ges I drafod efo cyfreithwyr yn geldant, ac mi nathon ni ddiwygio y gorffyniad sefydlog. Yn rhan 2, dwi wedi gosod allan yr prif faterion sef mae yna egwyddorion cyffredinol wedi cael ei roi allan, wedi cael ei gosod allan, a sydd yn esbonio chydig o'r meddylfryd a'r rhesyma a da ni'n mynd trwy'r broses yma. A wedyn, mae yna, trwy'r rheolau sefydlog, da ni'n sôn am contractau sydd o dan y trothwy cenedlaethol a contractau sydd uwchben y trothwy cenedlaethol. Chydig iawn o'n contractau ni sydd drost y trothwy cenedlaethol. A felly, yn 2.4 dwi wedi canolbwyntio ar y rei mwyafrif llethol o'n contractau, sef bod yna 2 rhain, sef contractau dan 5,000, a wedyn contractau rhwng 5,000 a 5,020, a wedyn contractau dros 5,020. Yr unig beth os ni eisiau gyfeirio wedyn arnoch chi o'r sydd yn yr atodiad ei hun ydy yn tudalen 30 o'r pecyn. Dwi'n cyfeirio fan'na diffiniad mwyaf manteisiol yn economaidd. Mae hwn yn rhoi dipyn mwy o hyblygrwydd i ni fynd o chwmpas i ddewis ar pa sail. Da ni eisiau dewis yr contractau, sef roed y diffiniad yn amlwg cyn mynd allan i dender ar y materion o'r fath. Ac bydd o hefyd yn galluogi ni wrach i adeiladu ar bwrcasu gwyrdd os da ni eisiau at y dyfodol, yn enwedig o ystyried ar pwyslais sy'n cael ei roi gan Llywodraeth Cymru ar brynu'n lleol ac yn y blaen. Felly, yr argymhelliad ydy bod yr awdurdod yn mabwysiadu'r gorchmynion sefydlog parthiau contractau sydd wedi am gael fel atodlen 1 gyda'r adroddiad hwn. So, na I agor efo unrhyw gwestiynau sy'n codi. Diolch yn fawr. Diolch Iwan. Eto'n y drefn arferol cyn mi fynd at yr argymhelliad. Oes na ryw gwestiynau neu sylw ynglyn â'r mater yma? Brian? Thank you, Chairman. I'm very pleased to see the detail here, and I have to confess I may not have read every single word. But under the definition that you pointed to just now, which I was just beginning to look again for, which was this question of the decision on how you what is the most economically advantageous, or how we make the decision there. You include environmental characteristics, but I don't recall, although I may have missed it, where those environmental characteristics are spelt out and what emphasis within that we're placing on the issue of carbon reduction. This was an issue which came up significantly in the carbon scrutiny meeting a couple of weeks ago, with procurement being shown as the largest element of the carbon footprint of the park. And therefore, in the contract process, we should be, the discussion, although no decisions have been made, was how we might be able to use the procurement process as an influence on our carbon footprint and how we build that into the contract selection process. So I'd be interested to know whether that discussion has already been factored into these standing orders, or whether that is something which should be factored into the standing orders before we approve them. Diolch, Brian. Diolch yn fawr. Mi nes I gyfeirio pryd o'n i'n cyflwyno'r adroddiad. A dwi'n meddwl, ffordd dwi'n edrych ar hwn ydy, mae'r hwn yn rhoi y fframwaith I ni, a dwi'n meddwl ni adeiladu arno fo. So,
Be mae Brian yn gyfeirio at, dwi'n meddwl, ydy polisi pwrcasu gwyrdd. Ac mae gennym ni bolisi o'r fath yn barod. Ond mi faswn ni wrach yn adeiladu'r hwnna. So mae hwnna'n waith i ddilyn nes ymlaen, ond be mae hwn yn rhoi ydy'r fframwaith sydd yn galluogi ni gymryd materion o'r fath o dan ystyriaeth. Iawn, Brian? Yeah, if I could come back on that then, I mean, would it be possible, and you may want to decide how to manage this, but whether we could actually include some reference to that in the recommendation, that the environmental characteristics are reviewed once the Carbon Scrutiny Committee has finished its deliberations as to how the environmental consideration within contracts are reviewed going forward and whether that requires an amendment of the standing orders. I don't see requiring an amendment to the standing orders because the standing orders gives you that building block to enable you to add on the policy to the standing orders. So the policy will refer to the standing orders at a later date, but there's no need to actually amend the standing orders. So the standing orders would stand. And that would be something that would lie above the standing orders, but the standing order is the fundamental building block beneath on which everything else stands. So it's more of the sylfaen yn Gymraeg. So Sylfaen. Foundation. Foundation, that's Okay, it. thank you. Iawn, Brian. Diolch. Tim, o'ch llaw chi fyny a wedyn am i ffwrdd. Ysgynnoch chi gwestiwn neu sylw? Wel, mae pethau, o'n i am croesawu'r ffaith mae gennym ni hwn, mae'n gred fel rhan o'r grŵp nath y llywodraethu, ond mae'n da weld hwn dod drosodd mor gyflym ar ôl hynny, ond y cwestiynau gynnau, mae nhw wedi gael ei gyfro gan Brian a eraill, jyst wapio. Diolch, Tim. Os na rhywun arall wario gwestiwn neu sylw? Na goi mi i'r argymhelliad felly. Yr argymhelliad ydy bod yr awdurdod yn mabwysiadu'r gorchmynion sefydlog parthau contractau sydd wedi ei amgau fel atodlen 1 gyda'r adroddiad hwn. Newch chi ddangos yn y ffordd arferol os da chi'n derbyn hwn. Mae hwnna wedi gario yn dydi. Wedi gario yn di. Diolch chi. Iawn, awn ni mlaen wan i rhif 12. Dwi'n meddwl na Iwan sydd efo hwn eto, ynde? Ia, diolch fawr. Adroddiad blynyddol drafft y panel annibynnol Cymru ar gydnabyddiaeth ariannol. Ia, a dwi'n ar y nesaf hefyd, ond... Ia. So adroddiad drafft ydy hwn wedi dod ger bron i chi ger roed sylwadau. Os ydych chi eisiau fel arfer, mae hwn yn mynd ger bron yr pwyllgor perfformiad ag adnodda, ond oherwydd bod yr dyddiad yr awdurdod yma wedi dod yn ei blaen, mae'n gallu ar fynd i'r awdurdod y tro yma. Fel y gwelwch chi yn paragraff 2 o'r adroddiad, yr prif argymhelliad sydd yn effeithio y Parc Cenedlaethol ydy bod nhw'n cynnig y dylai cyfloga sylfaenol aelodau gynyddu 4.76%. Ac yn hynna beth dwi wedi gosod allan wedyn yn paragraff 2.2, be mae hyn yn feddwl i chi fel aelodau, sef fysa'r gynnydd yn y cyflog sylfaenol aelodau o 4,738 i 4,964, ac wedyn i'r cadeirydd y parc o 13,531 i 13,764, a wedyn ar gyfer y dirprwy cadeirydd a chaderyddion y pwyllgora, a mae hwnna'n mynd i fyny o 8,478 i 8,704. Ac wedyn mae'r gweddill 224, 225, 226 yr un fath. Gyfelliad yma cadeirydd pwyllgor safona a aelodau cyffredin y pwyllgor safona. Dyn nhw ddim yn argymell newidiadau yn fanna. Yn paragraff 2.5,
Mae'n sôn yna bod nhw wedi cynnwys holiadur byr tro yma, a mae hwnna'n newydd i'r broses ar gyfer eleni. Felly, oedd yr adroddiad dipyn llain ar arfer. Fel arfer, fyddai'n rhoi link i chi yn yr adroddiad, ond gan bod yr holiadur yma, mi nes i chynnwys i'n llawn. Ac mi welwch chi mae'r adroddiad blynyddol drafft yn cychwyn ar dudalen 49 o'r pecyn, ac wedyn mae'r holiadur, os fi'n deud yn sydyn nhw'n, yn dechrau ar dudalen 62. Felly, dwi'n gwybod os oes gennych chi farn i roed, os oes gennych chi mi na i ychwanegu nhw i unrhyw gwestiynau sydd yn codi. Fel arall, os oes gennych chi ddim barn, mi na i roed dim barn i'r cwestiynau sydd yn codi. A na i agor o fyny felly i unrhyw gwestiynau. Cyn gwneud hynna, yr argymhelliad ydy trafod yr adroddiad blynyddol drafft a phenderfynu ar ymateb yr awdurdod. Diolch. Diolch Iwan. Iawn, mi na i agor o fyny Iwan cyn mynd i'r argymhelliad. Edgar? Da chi ar mute? Swn i'n jyst gadael iddo fo dweud gwir, dych chi'n bod, mae'r pobl, oedd o dwrw mawr pan oedd y cynghorwyr a cynghora falle'n benderfynu yna fo. Da ni di mynd, mae'r llywodraeth yn mynd lawr y lôn yma i wneud o drwy bobl sydd wedi wneud o flwyddyn ar ôl flwyddyn. A dych chi'n bod, does a ddim sgynnu nhw'n peth a bod nhw eisiau hyn neu llall. Jyst gadael nhw fynd, da ni wedi wneud i ffwrdd â hwn, mae'n wyllgor annibynnol yn delio efo fo. Mae'n un beth yn llai i drafod llys. Gadael iddo fo swn i fyna. Diolch Edgar. Sa rwy'n arall o ryw sylw neu gwestiwn? Rei gwestiwn sydd posib. Iawn. Ia, fan de mae un swydd mae'r yn gallu cael yn y parc gyda un tal. Ond mae rhywun yn gallu cael tal uwch dal yn Cyngor Gwynedd ac yn y parc, mae hynny'n iawn wedyn di. As mae hwnnw wedi'n adio fyny lawer iawn arian i'r rhaid ydi. Na, mae'n ariola yn dweud, os dyn nhw ar rhyw certain lefel yn Gwynedd, yna geith nhw ddim tal o gwbl am fod yn aelod o'r parc wedyn. Yna bod ni'n deall di ein. A dydy'r rheol yna ddim dyn newid. Faint ydy'r uwch dal yn ni wedyn? Dwi'n mynd cofio top yna. Dwi'n meddwl na os da chi yn aelod o'r cabinet neu'r arweinydd neu'r dirprwy arweinydd iddyn nhw, mae o'n yn dod i mewn ar y cyngor ynddo. Fel dwi'n dallt. Ie, jyst gofod y cwestiwn wir, achos mae'n rhai yn cael arian sylweddol wedyn ydy. Na, fydd hynna ddim yn bosib. Be maen nhw'n wedi dweud ydy, lle bynnag mae yna swydd sydd yn gyfatebol i fod yn swydd llawn amser, a bod yna dal o'r fath yna'n cael ei wneud enghraifft fod yn aelod o Gwynedd neu yn aelod o Conwy. Yna gewch chi ddim tal ychwanegol wedyn i fod yn aelod o'r parc. Dwi'n cofio yn union lle mae hwnna'n brathu, de. Iawn, diolch. Sa rhywun sylw neu gwestiwn arall? Mae'n deud yn 226, dwi'n ei weld am. Lle os yn cael uwch gyflog band 1 neu bandiau 2. Dyna'r band 1 neu band 2 ydi o. Derbyn cyflog yn unrhyw. A dyd y Parc Cenedlaethol o maent wedi penodi iddo. Band 1. Ia'r arweinydd a'r aelod o cabinet sy'n sortio mewn i'r band yna, dwi'n meddwl. Da chi yn hapus felly bod Iwan yn llenwi yr holiadur bach yma sydd wedi cyrraedd efo hwn ar dudalen 62 ar yn rhannu bod na ddim sylwadau. Os nwch chi ddangos efo yn yr argymhelliad trafod yr adroddiad blynyddol drafft a phenderfynu ar ymateb ar awdurdod. Chi gyd yn gytun efo hynna?
Yna wedi gario, dwi'n meddwl. Wedi gario, yndi. Diolch. Iawn, diolch yn fawr Iwan. Dwi'n meddwl... Ia, fi eto. I chi eto, ynddo? Profil risg yr awdurdod. Ia, so... Ia, fel da chi'n ymwybodol, mae gan yr awdurdod profil risg. Mae yna 3 categori i'r risgau, sef blaenoriaethau uchel, canolig ac isel. So mae'r adroddiad yma sy'n gyfron chi yn rhoi crynodeb blynyddol yn ogystal â diweddariad mewn berthynas â proffil risg. A tro dwytha i chi ystyried hwn oedd yn y pwyllgor perfformdeg adnoddau. Fydd hwnna gerbron chi ar y 30 o Orffennaf. So mae yna 19 o risgau wedi adnabod ar y profil. A wedyn mae 6 o'r rhain wedi cael ei nodi fel risgau uchel, 12 wedi cael ei nodi fel risgau canolig, ac 1 yn risg isel. Yn ystod y flwyddyn ddwytha, mi wnaethon ni ychwanegu 1 risg newydd, ac y risg yna oedd ymosodiad seibr. Ac yn 1.7 dwi'n amlygu bod ni ddim wedi tynnu unrhyw risgau. Oedd hi ar y gofrest y risg dros y 12 mis dwytha. Yn paragraff 1.8, mae yna grynodeb o'r risgau, ac mi welwch chi 2 brif newid sydd wedi bod, sef diffyg arian cyllido craidd digonol, mae hwnna wedi cynyddu i risg uchel, ac wedyn yr ysgrifennu methu cynhyrchu incwm digonol, eto mae hwnna wedi cynyddu i risg uchel. Wedyn ar yr atodiad, mae hwnna wedi cael yn dechrau ar dudalen 70, mae yna fwy o fanylder yn fanna, ac dwi'n yn pasio fynd trwy hwnna mewn unrhyw fanylder efo chi, ond yn amlwg gyda chi gyfeirio eto ar gyfer unrhyw gwestiynau. So yr argymhelliad ydy nodi cynnwys yr adroddiad hwn, ac wrth gwrs, na mi wna i geisio ateb unrhyw gwestiynau. Diolch Iwan. Eto, oes na Tim? Trafod yn miwtio. Cwestiwn ar Plas Tan y Bwlch. Maen nhw'n ganolig ar y foment am dyfodol tymor hir. Yn amlwg, da ni wedi glywed bod sefyllfa ariannol yn mwy trafferthiol a gobeithio rhywbeth dros drodd i hwnna efo'r codiad yn yr cost fywyd a hefyd yr costau tanwydd a beth fel yna. Ond mae rhaid i fi ddweud, dwi'n meddwl os da chi'n edrych ar yr adroddiad gawson ni diweddar ynglyn â'r budget carbon y Parc Cenedlaethol. Os da chi'n edrych am sefyllfa Plas Tan y Bwlch o'r hwnna, mae Plas Tan y Bwlch yn gyfrannu bron hanner o'r carbon adeiladau a ochr hwnna i budget y parc. A ddylsyn ni gynnwys hwnna mewn i'r risg i hun, oherwydd os da ni'n cael yn mesur ar budget carbon i tymor hir, fydd hwnna'n trafferth sylweddol, bys i'n dweud. Felly, efallai, a dwi'n hapus iawn i glywed beth mae aelodau eraill eisiau dweud am hyn, ond mae o'n codi risg ychwanegol i mewn i Plas Tan y Bwlch i fi. Diolch. Diolch, Tim. Os gai ymateb i hwnna, dwi'n gwybod mae'r rhan o'r gwaith da ni wedi fabwysiadu. Dwi'n gwybod mae Rob Chambers yn edrych ar sut fedra ni fynd o chwmpas i leihau y carbon footprint adeilad hanesyddol fel y Plas. Felly, dwi'n byth yn carbon neutral, ond mae yna ffyrdd o leihau drwy roi secondary glazing ac yn y blaen yn yr adeilad. A mae hwnna'n wbath sydd wrach wedi ffactio mewn yn yr gwaith sydd eisoes yn cael ei wneud i gael gweld pa mor hyfyw fedrwn ni'n wneud y Plas. Gai jyst ychwanegu, beth bynnag da ni'n neud efo hwnna, da ni ddal am gael trafferth efo'r Plas i cymharu efo llefydd eraill gyda ni fel y pencadlys. Mae'n lot haws addasu hwnna i cynhyrchu llai o garbon i cymharu, felly mae o'n risg i ni fel corff. Diolch, Tim. Emyr? Ie, jyst ar y pwynt carbon yma, ar risg o methu rheoli carbon, mi ydyn ni wedi cytuno
dod â colom ychwanegol fewn i'r gofrestr rheoli asedau, lle da ni yn rhaid faint o garbon mae bob un ased yda ni ddal, so mi fydd aelodau'n cael cyfle i gael gweld yr troswelwg yna o lle mae problemau neu safleoedd carbon dwys yn rhedeg yna, so mi fydd o'n dod i sylw aelodau trwy'r drefn yna hefyd. Diolch Emyr. Sgyn rhywun ar Brian? Thank you, Chair. Yeah, I would just support Tim's points with regard to the issue of Cenhaliwyd and the carbon and linked to the risk. I think it would be interesting to get the detail when the assets group has met in regard to the forward costs that are related not only to the carbon improvement of that building, but also the overall investment required to build, bring up the fabric of the building to the standard that it needs to be. And when we have that, it might be better to make the judgment in regard to risk, but there's a financial risk there as well as other risks associated with that. And I think that those need to be factored into the overall way we view risk in relation to that asset. Os gadw dim anna hynna, dwi'n cytuno o hwnna'n 100% efo beth Brian a dweud o fanna, mae rhaid i ni ystyried beth yw'r gost o ddod ar plas i gyflwr lle wrach fydd o ddim yn costio gymaint i ni flynyddol i gynnal a chadw. A mae yna gost sylweddol iawn os o'n i'n tybio er mwyn galluogi ni wneud hynna. Beth sy'n rhaid i gofio ydy ar 17 proffil risg i'r awdurdod ydy hwn, sef os da ni'n parhau neu beidio efo'r plas, a felly dyna wrach pan bod o'n dal yn felyn yn dweud, dydy'r gost, tas ydy'n mynd i'r eitha a gorfod cael plas, dydy o ddim yn mynd i gael effaith mawr yn ariannol ar yr awdurdod. Diolch Iwan. Tim, ma'ch llaw chi'n dal i fyny? Just un peth bach ar risg 5, efo'r trafnidiaeth arwyddfa. Mae'n edrych ar beth sy'n ar rwan bod y mesura na ni wedi cymeryd i wneud y risg yn mwy thebyg i ddigwydd. Ydw i'n camdeall hyn, o dwi'n mynd i mynd o melyn i goch. Ydy o rhywbeth dwi wedi camdeall yn llwyr neu os yna reswm dros yma? Diolch. Mae'n rhywbeth da ni wedi bigo fyny ar yn hynna yn dydy. Wrth liniaru risg os o bod ni'n lleihau yn hytrach na cynyddu. Dwi'n meddwl wrach bod yr asesiad cyntaf nathon ni fel o risg cynhenid gwreiddiol wrach bod sefyllfa di newid neu beth bynnag pa rai ni fel ail edrych ar hwnna ar y chwith, y golwg chwith, gwrs yn amlwg. Dim yr gwaith da ni wedi gwneud yn ôl sydd wedi cynyddu risg yna. Wel, o'r barn fi ddylswn ni ail edrych yno fo a wneud sicr bod y lliw yn mynd y ffordd iawn neu ddim adlewyrchu da iawn o'n ni fel awdurdod. Diolch. Diolch Tim. Brian, da chi ddod yn ôl? I would like, thank you, Chair, on item 7 on page 73, I think it is, which is relating to the Cynhaliwyd landscape. It's really a question. I was quite surprised to see that in the last few months, we've lost, 5 roles within the project's changed staff. I'm just wondering what lay behind that, if anything in particular, and whether that is reflected in the risk going forward in terms of ensuring that the staff retention is going to be sound. I note that there has been some additional staff recruited since then, but it seemed an awful lot to lose in a short period of time. Fydd ddod fewn ar hwnna, Cadeirydd. Iawn, John. Dio ddim byd mawr i boeni am, dwi'n meddwl, mae gennym ni, mae'r rheolwr y prosiect ar salwch tymor hir. Felly mae hwnna wedi cael rhywfaint o knock-on effect yma yna. Da ni wedi cael aelod arall o'r tîm sydd wedi gofyn i fynd yn rhan amser.
A mae hynna hefyd wedi cael effaith ar sut da ni'n edrych ar y swyddi eraill i weld os oedden ni'n gallu derbyn hynna. A wedyn mae yna gyfraniad mawr tuag at y gwaith y tîm yma yn dod o adran arall, sef yr adran Cadwraeth Coed ag Amaeth, a ddaru'r aelod staff yna symud ymlaen i rhywbeth arall o ddim byd yn benodol i wneud efo'r prosiect. Felly mae'r pethau yma'n digwydd. Un o ddau nhw, un nhw'n yn sicr salwch tymor hir y rheolwr allan o'r rheolaeth ni. Fel dwi'n dweud, dio ddim byd da ni'n poeni'n fawr amdan, a dwi'n meddwl mae Naomi wedi cael trefn ar y strwythur rwan, a dwi'n meddwl mae bob beth i weld yn oce yna, dwi'n meddwl. So does o ddim byd mawr i boeni am, dwi'n meddwl. Ac mae'r person sydd wedi camu fewn, mae'r person sydd wedi camu fewn i y salwch yr rheolwr yn gwneud gwaith gwych iawn hefyd, mae'n rhaid i bwysleisio yna. Diolch, John. Iawn, hapus Brian efo'r atebod yna? Yes, I can imagine that must be difficult to manage, but if we feel that we've fully got a grip of it and on top of it, and there's no underlying reason for that in terms of what we can afford to pay out the project and so on, it's one of those things that we have to manage. So that's fine, thank you. Yeah. Sgyn rhywun arall i'w gwestiwn neu sylw i wneud? Ga i ychwanegu at be mae John wedi dweud yn barod ar gwestiwn Brian. Mae'r misoedd dwytha wedi bod yn anodd iawn ar gyfer y cynllun, ac mae'r sefyllfa swyddogion wedi bod yn rhan o hynna. Ond da ni wedi cael gafal ar y sefyllfa, fel mae John yn dweud, ac mae hynna'n rhannol hefyd. Diolch i gefnogaeth rhai o'r partneriaid o fewn y cynllun yn benodol yr Ymddiriedolaeth Genedlaethol. A drwy gyllid y cynllun, da ni hefyd wedi gallu cynyddu capacity. Oedd y cynllun wastad yn mynd i fod yn un uchelgeisiol a heriol iawn i gyflawni o fewn y 5 mlynedd. Covid yn amlwg wedi gwneud hynny'n fwy heriol gan fod y cynllun wedi cychwyn yn 2020. Ond gyda chefnogaeth y partneriaid a'r gronfa dreftadaeth, da ni wedi gallu cyfeirio rhywfaint o arian wrth gefn y cynllun i adeiladu capacity. A da ni'n ôl rwan lle oedden ni wedi bwriadu bod yn wreiddiol, felly croesi bysedd a heilwch, ond mae'r sefyllfa dan reolaeth erbyn hyn. Diolch, Naomi. Iawn. Thank you very much. Iawn, Brian. Rhyw gwestiwn neu sylw arall cyn mi fynd at yr argymhelliad? Iawn, yr argymhelliad ydy i nodi cynnwys yr adroddiad hwn. Ynwch chi ddangos os di pawb yn gytun efo hynny. Wrach os o'n i'n ychwanegu at yna bod ni'n nodi cynnwys yr adroddiad ac yn cynnwys y newidiadau yn enwedig i'r golwm chwith ar eitem 5, ie? Na fo, di pawb yn hapus efo hynny gael i ychwanegu? Pawb ma di cael ei gario, yndi? Yndi, mae hwnna di cael ei gario, yndi. Diolch, Iwan. Iawn, dwi'n meddwl bod chi wedi gorffan wan, do? Wel, dwi wedi gorffan cyflwyno, ond mwrach i gan ei fewnbwn. Ie, gorffan cyflwyno, dwi'n meddwl, sori. Iawn, nawn ni mlaen wan i rhif 14, enwau lleoedd Parc Cenedlaethol Eryri. Dwi'n meddwl Naomi sy'n cymryd yr eitem yma, ia? Ie. Diolch, Naomi. Na fo, bore da bawb. Ie. Enwau lleoedd di'r pwnc dan sylw heddiw, ac mae'r adroddiad yma yn dilyn adroddiad blaenorol wnes i gyflwyno i'r gweithgor yn ôl y mis Medi, ac gwaith yr grŵp graffu enwau lleoedd a adroddiad blaenorol gawsoch chi yn ôl yn mis Hydref 2020, os dwi'n cofio'n iawn, i'r gweithgor. Mae enwau lleoedd wedi bod yn rhan blaengar iawn o'r raglen waith yr Awdurdod ers 2 flynedd erbyn hyn, ac mae'r grŵp lliwio enwau lleoedd wedi bod yn gweithio efo swyddfa Comisiynydd yr Iaith Gymraeg, Prifysgol Caerdydd a Chyngor Gwynedd ar ddatblygu egwyddorion ar gyfer ymdrin ag enwau lleoedd yn Eryri, a dyna di'r ddogfen yn atodiad 1 yr adroddiad, ac hefyd ar gynllunio prosiectau safoni a chodi ymwybyddiaeth o enwau lleoedd o fewn y Parc Cenedlaethol.
Mi fydd chwaneg o ffrwyth gwaith y grŵp enwa lleoedd yn dod ger bron yr awdurdod erbyn Gwanwyn 2023, gan gynnwys rhestr safonol arfaethedig o enwa llynnoedd y Parc Cenedlaethol, ac felly mi fydd na ddilyniant i'r adroddiad yma maes o law. Da ni wrth gwrs heddiw yn edrych yn benodol ar ddau enw Eryri ac yr Wyddfa. Mae'r rhain wedi dod yn, maen nhw'n enwa eiconig, yn rhai yn enwa lleoedd amlyca ac enwoca ni yn Eryri. Ond mae yna drafodaeth benodol wedi digwydd parthed yr enwa yma dros y 2 flynedd, a dyn ni'n rhoi sylw penodol i hynny heddiw. Felly, yn fwy cyffredinol gyntaf, mae pwrpasa'r Parc Cenedlaethol yn galw arno ni weithredu ar dreftadaeth ddiwylliannol drwy'r pwrpas cyntaf i warchod a gwella treftadaeth ddiwylliannol, a drwy'r ail bwrpas i roi cyfleoedd i bobl ddysgu am a mwynhau yr rhinweddau arbennig gan gynnwys y dreftadaeth ddiwylliannol. A hefyd drwy'r trydydd dyletswydd wedyn, mae ganddo ni gyfrifoldeb i geisio sicrhau bod y dreftadaeth ddiwylliannol yn gwella lles economaidd a chymdeithasol cymunedau'r ardal. Felly, yn ysbryd y pwrpasa, mae cyfoeth yn enwa lleoedd ni yn holl bwysig. Yr enwa Cymraeg a Saesneg fel ei gilydd. Yn aml, mae pobl yn cysylltu treftadaeth ddiwylliannol gyda chysyniadau o harddwch, ac yn hoffi meddwl rywsyd i fod o'n rhywbeth meddal, braf, neis, rhyw agwedd bositif iawn o'r parc, ac wrth gwrs mae o'n aml iawn. Ond mae yna elfennau o dreftadaeth ddiwylliannol sydd yn heriol iawn fel pob agwedd arall o'r gwaith da ni fel awdurdod yn ei wneud. Ac mae yna gwestiynau anodd i'w hateb o amgylch be da ni'n warchod, sut da ni'n neud o a pam yn bod ni'n neud o. Ac mae hynny'n medru bod yn ddadleuol iawn. Ac wrth gwrs mae hynny'n wir hefyd yng nghyswllt enwa lleoedd hefyd. Mae dod o hyd i atebion digonol yn golygu bod rhaid ni herio'n safbwyntiau'n hunan a'n canfyddiadau personol yn aml iawn. Mae enwa lleoedd wrth gwrs yn cwmpas ni ym mhob man lle bynnag da ni'n mynd yn y byd, mae enwa lleoedd yn rhoi naws am le i ni. Maen nhw'n offeryn ymarferol i'n galluogi ni i ffeindio'n ffordd o un lle i'r llall. Maen nhw'n ein hasgoffa ni hefyd o'n lle yn y byd yn ddaearyddol ac yn ddiwylliannol. Ac mae dallt enwa lleoedd yn yr ystyr bod pobl yn medru priodoli enwa i lefydd yn bwysig am resymau ymarferol. Fy mwriad i wrth edrych ar yr adroddiad rwan ydy dechrau o'r chwith drwy gadarnhau'r argymellion a wedyn gweithio'n ffordd yn ôl mwyn trio dangos i chi'r dystiolaeth a'r rhesymeg sydd wedi fy arwain ni at yr argymellion. Felly mae yna 2 argymelliad ger eich bron. Mae'r cyntaf ohonyn nhw yn argymell bod yr awdurdod yn mabwysiadu egwyddorion Dr Dylan Foster Evans yn atodiad 1 ar gyfer ymdrin ag enwau tirweddol Saesneg ym Mharc Cenedlaethol Eryri. Canllawiau i'r awdurdod ydy'r rhain mwyn hwyluso penderfyniadau ynglŷn â pha enwau i'w harddel pan mae mwy nag un enw yn bodoli ar gyfer lle. Mae'r egwyddorion yn dadansoddi natur enwau lleoedd ac yn darparu methodoleg ar gyfer sut i ddefnyddio enwau lleoedd, mwyn sicrhau bod yna gysondeb yn y dull mae'r awdurdod yn ymdrin ag enwau llefydd. Dwi ddim yn bwriadu manylu ymhellach ar yr egwyddorion, mae'r gwaith trylwyr gan Dylan yn siarad dros ei hun, a dwi'n gobeithio byddwch chi fel aelodau yn gweld ac yn gwerthfawrogi'r cyfoeth sydd ynddyn nhw, a pha mor ddefnyddiol fyddan nhw i swyddogion ac aelodau i arwain yn gwaith ni yn y maes yma. Ond wrth gwrs mi ydw i'n hollol hapus i dderbyn cwestiynau pellach ar y diwedd. Mae'r ail argymelliad yn argymell bod yr awdurdod yn arddel yr enwa yr Wyddfa ac Eryri yn y Gymraeg a'r Saesneg fel ei gilydd. Dwi'n argymell yma bod gan swyddogion disgresiwn i ddefnyddio'r enwa Saesneg safonol, Snowdon a Snowdonia, mewn cronfacha yn dilyn yn yr enwa Cymraeg, nid drwyddi draw, nid fel arferiad, nid ym mhob cyd-destun, ond mewn sefyllfaoedd pan mae angen gwneud hynny mwyn sicrhau yn bod ni'n cyrraedd at gynulleidfaoedd yn ymgysylltu ac yn addysgu. Hynny ydy mwyn yn galluogi ni i gyflawni'r ail bwrpas. Dwi am gymryd cam yn ôl o hynny rwan i driach arwain chi drwy beth o'r broses ar gyfer sut nes i gyrraedd yr argymelliad.
Dwi'n gobeithio bod fi'n angen deud, mae wedi bod yn waith eitha dyrys, yn waith eang iawn, ac mae trio rhesymoli argymelliad wedi bod yn eitha heriol. Felly mae cynllun Eryri yn adnabod bywiogrwydd yr iaith Gymraeg fel un o'r unweddau arbennig Eryri, ac mae cyfoeth yn enwau llefydd ni yn cael ei adnabod fel un nodwedd o'r iaith yn Eryri yn y cynllun. A mewn gwirionedd, mae enwau llefydd yn berthnasol i rai o'r rhinweddau arbennig eraill hefyd, gan gynnwys yn tirweddau hanesyddol ni, a hefyd cydlyniant cymunedau'r Parc Cenedlaethol. Mae'r Wyddfa yn unigryw yn Eryri am sawl rheswm, ond yn benodol yn yr ystyr yma, bod gan y copa ddau enw hanesyddol, yr Wyddfa yn y Gymraeg a Snowdon yn Saesneg, ac mae'r ddau yn enwau safonol yn yr ystyr bod nhw'n cael eu cydnabod gan y panel safoni enwau lleoedd ac yn y blaen. Mae'r ddau enw yn cael ei defnyddio'n eang iawn, ac mae'r ddau yn rhan o'n treftadaeth ddiwylliannol ni. Fel dwi'n deud yn yr adroddiad o'ch blaen chi, enghraifft, mae'r enw Snowdon yn cael ei ddefnyddio yn rhai o gerddi Dafydd I Eryri. Mae'r enw Saesneg hefyd yn cael ei arddel yn rhai o ddogfennau Lladin wedi sgwennu gan wrthryfelwyr Glyndŵr. Felly mae'r ddau enw yn rhan bwysig iawn o'n treftadaeth ni. Yr Wyddfa ydy'r enw hynna o'r ddau, ond mae'r enw Snowdon hefyd yn dyddio nôl o leia 800 o flynyddoedd ac yn ôl rhai ffynonellau i'r unfed ganrif ar 10. Yn ystod y blynyddoedd yn arwain at fabwysiadu deddf amgylchedd hanesyddol Cymru yn 2016, mi fuodd Llywodraeth Cymru a'r asiantaethau statudol eraill fel Cadw a Chomisiynydd yr Iaith Gymraeg yn ymgynghori ar sut i fynd ati i warchod enwau lleoedd drwy ddeddfwriaeth. Ac mi oedd yna alw am hyn yn dod o sawl cwrs i warchod enwau lleoedd drwy ddeddfwriaeth gan gynnwys enwau tai ac enwau tirweddol. A fel dwi wedi ymhelaethu mewn adroddiadau blaenorol, roedd problemau efo hyn gan gynnwys gorfodaeth a'r ffaith y bydda deddfu ar warchod enwau lleoedd o bosib yn ei gwneud yn anoddach hefyd i newid enwau sydd wedi cael ei newid yn barod yn ôl i'w iaith gwreiddiol. Yn y pen draw, ni chafodd ddeddfwriaeth dros warchod enwau llefydd i cynnwys Seneddf yr Amgylchedd Hanesyddol yn 2016, ond drwy'r ddeddf llwyddwyd i sefydlu'r rhestr enwau lleoedd hanesyddol Cymru, sy'n cael ei gadw gan Gomisiwn Brenhinol Henebion Cymru. Yn ystod cyfnod clo 2020, daeth enwau lleoedd yn data'n boeth ar y cyfryngau cymdeithasol, gan fod mwy a mwy ohonon ni'n cael cyfle i dreulio amser yn milltir sgwâr, a phobl yn cael cyfle i werthfawrogi cyfoeth i hardaloedd a'r rhagor o straeon yn ymddangos am enwau estron newydd yn cael eu cyflwyno ar lefydd. Ond ers 2018, pan fabwysiadodd yr Awdurdod Cynllun Partneriaeth yr Wyddfa, mae'r Awdurdod wedi arddel yr enw'r Wyddfa yn y Gymraeg ac yn y Saesneg, wedi ddilyn efo Snowdon mewn Cronfacha yn y Saesneg, ac ers 2020 mae'r un peth wedi bod yn wir ar gyfer Eryri. Ac mae hynna wedi cydsynio hefyd efo galwadau gan y cyhoedd drwy'r cyfryngau cymdeithasol a hefyd drwy'r ddeiseb o 5,000 o enwau a gafodd ei gyflwyno i'r Awdurdod llynedd yn galw am newid gan yr Awdurdod i arddel yr enwau yr Wyddfa ac Eryri yn y ddwy iaith. Mae'r ymateb i'r arferiad newydd gan yr Awdurdod wedi cael ei dderbyn yn gadarnhaol gan y cyhoedd, ac mae'n ymddangos bod y newid yn ategu awydd mwy cyffredinol sy'n cael ei rannu, dwi'n meddwl, gan bobl sy'n siarad Cymraeg a phobl di-Gymraeg i ddathlu'r iaith Gymraeg ac ymfalchio yn ymdiwylliant Cymraeg a Chymreig unigryw. Mae'r newid i flaenoraethu'r enw Cymraeg yn y ddwy iaith wedi dylanwadu ar nifer o gyhoeddiadau, darlledwyr a chyrff cyhoeddus eraill i arddel yr Wyddfa ac Eryri yn y Saesneg yn ogystal â'r Gymraeg. Weithiau wedi ddilyn gan Snowdon neu Snowdonia mewn Cronfacha, ond ddim bob amser. Yr enghreifftiau amlycas gen i chi ydy papurau newydd fel y Times, y Telegraph, y Guardian, y Daily Post erbyn hyn, gwefannau Croeso Cymru ac Eryri Mynyddoedd y Môr,
Ac yn fwyaf diweddar, roedd yna raglen BBC Countryfile rhyw bythefnos yn ôl yn cyfeirio at yr Wyddfa a'r Wyddfa'n unig yn y Saesneg, ni chafodd yr enw Snowdon ei ddefnyddio o gwbl. A mae hyn hefyd yn atseinio newidiadau mewn agweddau eraill o ddiwylliant a Chymdeithas Cymreig. Enghraifft, bythefnos yn ôl, cyhoeddodd Gymdeithas Bêl-droed Cymru i bod yn ystyried arddel yr enw Cymru yn unig ar y tîm Bêl-droed Cenedlaethol yn dilyn Cwpan y Byd eleni. Wsos dwytha, mi oedd Noel Mooney, prif weithredwr y Gymdeithas Bêl-droed, yn cael ei gyfweld gan Victoria Derbyshire ar raglen BBC Newsnight, ac mi oedd o'n arddel yr enw Cymru drwyddi draw drwy'r cyfweliad, a chod o'na ddim ymateb o gwbl i hynny lle, nath o'm defnyddio'r enw Wales ddim un waith. Mae Mark Drakeford, prif weinidog Cymru, hefyd yn defnyddio'r handle Twitter Unwaith Gymraeg at prif weinidog, eto'n gwneud dasganiad ar arwyddocâd y Gymraeg a'i diwylliant. Ac mae'r tueddiad a'r arferiad cynyddol mae i weld mewn sawl agwedd o'n cymdeithas a'n diwylliant ni. Yn yr un modd, mae'r enwa yr Wyddfa ac Eryri yn gyfarwydd i gynulleidfaoedd di Gymraeg erbyn hyn, ond mae rhaid ni fel ati i ddod â phobl ar y daith efo ni i'w cynnwys yn hytrach neu cael nhw allan neu rywsyd neu dydyn nhw dim ond israddol am nad ydyn nhw yn defnyddio'r enwau Cymraeg ar hyn o bryd. Ac er mwyn gwneud hynny, mae'n rhaid i ni fel ati addysgu bobl drwy ymgysylltu da. Mae oddeutu 30,000 o bobl yn chwilio am derma Snowdon a Snowdonia ar Google bob mis. Ac mae angen sicrhau yn bod ni'n dal i ddod â'r bobl yna efo ni ac yn dal i llwyddo i gyrraedd at y gynulleidfaoedd yna, tra'n bod ni'n dal i ddefnyddio ac blaenoriaethu'r enwa yr Wyddfa ac Eryri yn y Gymraeg a'r Saesneg fel ei gilydd. Dyna bwrpas gofyn am ddisgresiwn i swyddogion ychwanegu'r enwa Saesneg yn achlysurol ac yn ôl y galw er mwyn sicrhau bod defnyddwyr yn dallt y wybodaeth da ni am iddyn nhw i dderbyn. Dwi am orffan yng ngeiriau Ieuan Wyn. Mae tirwedd yn ffurfio cymeriad cymunedau, ac mae'r enwa a roddir ar nodweddion ac ar leoedd yn rhoi ystyr i'r tir a'i nodweddion. Y marn Ieuan Wyn, drwy wybod a dallt ystyr enw, da ni'n dallt y topograffeg, a thrwy hynny yn dallt hanes tir, iaith, cymuned, natur y dirwedd, i cysylltiad nhw fo planhigion ac anifeiliaid, a stori'r bobl. Mae o'n credu bod hyn oll yn rhoi balchder i ni ac yn cymell ni gymryd o ddifri yn dyletswydd i warchod yr etifeddiaeth hon a'i throsglwyddo i genedlaethau'r dyfodol. Felly, yn yr ysbryd yna, mi wna i gau fy nghyflwyniad i a throsglwyddo i chi ar gyfer cwestiynau. Diolch yn fawr. Diolch Naomi am adroddiad mor gynhwysfar ac diddorol iawn. Cyn mi fynd i'r argymhelliadau, oes gen rywun ryw sylw neu enw neu gwestiwn dwi'n feddwl ynglyn â'r adroddiad yma? Mae pawb yn ddistaw. Wel, doedd hynna mi fod i ddigwydd, o'n i'n disgwyl bod na ddeunaw o ddilon wedi cael ei codi. Mae'n llaw i fyny. Un ar ôl y lleill. Mae'n llaw i fyny. Lle bod y lawd i fyny, welai ma ni. Diolch yn fawr iawn am y adroddiad. Mae hwn wedi mynd ôl dipyn. Erbyn ddim, mae'n 7,000 wedi llofnodi'r ddeiseb. Ac mae Cyngor Gwynedd hefyd newid i fod yn uniaeth Gymraeg. Felly, dwi ddim yn mynd i gyfnodi'r ddeiseb gyfnodi hwn. A meddwl fel ni sticio i'r Wyddfa ac i Eryri yn unig a peidio defnyddio'r Saesneg yn Parc Eryri. Felly, dyna marn i. Dwi'n falch iawn o. Beth bynnag sydd wedi digwydd gyda'r ddeiseb, a wedi dod o fo i'r amlwg. Ac godiol beth ddigwyddus o hyn. Diolch yn fawr. Diolch, John. Joe? Yeah, I just want to say thank you to Naomi for such a passionate presentation, and I agree that we should have, obviously coming from an English background, that we should have the Snowdon in the brackets. Thank you. Diolch, Joe. Brian?
Thank you, Chairman. Yeah, I'd like to thank Naomi for the hard work that's gone into it and for the explanation of what a complex subject it is and the expanse of history that has to be considered in the way that we view the evolution of language, whatever language that might be. I think also in the economic context, one has to recognise that as well. And that's not to say, and I'm a passionate believer, wherever one is, that the local language is absolutely got to be kept, all minority languages. I've felt that for a very long time and classed Welsh in that bracket. However, one has to be able to recognise what the current situation is. And I think where we're talking about the names of Snowdon and Snowdonia, or Eryri and Eryri in this particular context, I think the sensitive way that's been handled and the flexibility that's built into that recommendation over time is a very sensible way forward in recognising that you've got to take people with you. Otherwise, you actually can create barriers, which in the end could, in the longer term, backfire. And more people will use it, the more sensitive that you, in the way that Naomi presented it, take you on that journey. And so I would certainly support the recommendation as it is set out. Diolch, Brian. Kim? Diolch, Cadeirydd. Dwi jyst diolch i Naomi am yr adroddiad. Dwi'n cytuno fo John fan hyn, o'r rhan dylen ni fod yn defnyddio yr wyddfa'n unig, fel mae Cyngor Gwynedd dweud, fod yn uniaith Gymraeg. O'n i yn sylwi ar paragraff 28, o'n i jyst yn meddwl, yn amlwg, fel mae wedi cael ei ddweud bod Nick Livesey yn dweud, fatha, Bailey, dwi'n meddwl, yn dweud, fysa'r wyddfa byth yn cael ei fabwysiadu gan gymaint o bobl sy'n cerdded fyny. Wel, dwi'n meddwl bod hynna'n ofnadwy o amharchus yr obaith ddweud, fod yn onest. A ni hefyd yn gweld Mr Bailey, yn amlwg, mae wedi cael ei gyfeirio ar y adroddiad yma, yn cyfeirio at yr wyddfa fel yr Hill. Dwi jyst yn meddwl bod hynna jyst chydig bach hefyd yn amharchus, a jyst dweud bydd pobl yn stryglo i brnawnsio'r wyddfa heb hyd yn oed drafod fatha sut i ddysgu yn flaen promosio fo. So dwi yn cytuno efo John yma bod ddylen ni fod yn defnyddio jyst yr wyddfa ar uniaith Gymraeg yn unig. Diolch, Kim. Tim? Just un peth bach, yn paragraff 30, mae'n dweud, mae Ieuan Wyn yn nodi bod clogwyn y geir yn Cwmidwel yn cael ei galw the Devil's Appendix. Mae hwnna'n ffeithiol anghywir. Mae'r Devil's Appendix yn icicle sy'n ffurfio yna. Wel, falle fydd o byth yn ffurfio eto, felly fydd o ddim yn broblem. Ond mae hwn yn godi'r issue o roots dringo. A mae hein yn enwau sydd wedi cael ei roi gan yr unigolion sydd wedi dringo nhw'n gyntaf. A da ni'n sôn am yr Senedd Cwn yr enwog os da chi'n dringo o'r flaen o. A dwi'n meddwl, dwi'n cytuno'n llwyr a dwi'n edmygu'r waith da mae Naomi wedi gwneud o'r hwn. Ond pob yn y hyn, dwi'n meddwl fydd rhaid i ni just derbyn bod na rai enwau wedi cael gan rai bobl sydd i Gymraeg. A maen nhw wedi gwneud o trwy sgil eu hunan, trwy ffaith bod nhw'n gallu gwneud y pethau yma fel yma. Ac efallai mae'n bach yn amharchus iddyn nhw i trio newid nhw i enw arall, a fydden nhw'n weld o fel enw arall. A dwi'n 100% yn cytuno fe enwau Cymraeg i beth bynnag da ni'n gallu yn Eryri oherwydd mae'r ardal Cymraeg a mae'r diwylliant Cymraeg yma. Ond mae rai ar enwau yma, fel y Devil's Appendix, wedi cael ei roi gan bobl sydd wedi gymwirion i dringo pethau fysai ddim byth i mynd yn agos i, ac efallai ddylswn i ddweud, wel, parchu'r bobl yma a cario ymlaen efo'r enw maen nhw wedi roi. Diolch. Diolch, Tim. Elwyn? Iawn, diolch Cadeirydd. Dwi'n yn gefnogol 100% i newid yr enw'n gyfan bobl i Eryri ac i'r wyddfa hefyd. Gai gywiro ar hyn ddywedodd Brian Angel, oedd o'n ddifyriol o'r Gymraeg yma hyn. Local language, ydy'r Gymraeg yn ei gwlad ei hun?
Mae'n dangos yn sydd mae'n meddwl rhai pobl sy'n erbyn y Gymraeg yn gweithio yn dydi. Just pwynt o fanna. Iaith genedlaethol di Gymraeg. Ac i bod ar ei oed yng nid iaith leol. Mae eisiau datganiad i'r wasg hefyd i degoleu i ddeud bod ni'n gwneud hyn. Ac pwynt arall, am ba hyd Cymru's Snowdon ar ôl yr Eryri. Iddo bobl i ddallt beth i'r Eryri gyda chydig o amser. Fel maen nhw wedi gwneud yn barod. Diolch, ti'n iawn i mi ddod yn ôl. Dydy'r Eryri ar y wyddfa ddim ond y ddau enw beth bynnag, mae'n lawer iawn o enw eraill sy'n yr unig maes sy'n cael ei difrio hefyd. Yn gwybod sy'n ar hyn o bryd, Cadeirydd. Diolch yn fawr. Diolch, Elwyn. Ti'n iawn i mi ymateb i'r sylwadau, please. O'n i jyst eisiau, wel, gwneud sy'n glir lle be'n union dwi'n ofyn amdano fo'n yr argymhelliad. Da ni yn argymell symud tuag at defnyddio yr wyddfa ac Eryri yn unig yn y mwyafrif llethol o gyd-dest yna. Y peth pennaf da ni'n sôn amdano fo o ran y disgresiwn ydy'r wefan, lle mae yna nifer fawr, degau o filoedd o bobl yn chwilio am wybodaeth am yr wyddfa ac Eryri yn defnyddio terma Saesneg. Ac mwyn sicrhau yn bod ni'n gallu dal i gyrraedd y bobl yna, dwi ddim yn sôn am ddefnyddio yr enwa Saesneg mewn cronfacha bob tro da ni'n defnyddio yr wyddfa ac Eryri o gwbl, o bell ffordd, ond mwyn gwneud yn sicrhau bod pobl yn sylweddoli mae darllen gwybodaeth, bod nhw wedi ffeindio'r wybodaeth gywir, maen nhw'n chwilio amdano fo. Nid, dwi'n mynd sôn am ddalatu efo'r arferiad fel mae wedi bod dros y 2 flynedd dwytha i ddilyn yr wyddfa ac Eryri bron bob amser yn Saesneg efo Snowdon a Snowdonia. Mae hwn yn symud mewn gam enfawr ymlaen, ond mi ydan ni'n gofyn am y disgresiwn yna mewn rhai sefyllfaoedd mwyn gwneud yn siŵr bod y wybodaeth yn dal i gyrraedd bobl. Mae'r awdurdod wedi buddsoddi lot fawr yn y wefan newydd mewn amser ac mewn cynnwys ac ati, a dyn ni eisiau gwneud yn siŵr bod hwnna'n cario ymlaen hefyd, lle, a bod yr ail bwrpas yn dal i gael i gyflawni i'r eitha lle. Ond yn bendant dros amser ac 2 flynedd oedd yr amser oedden ni di ryw drafod fel yn fewnol fel swyddogion lle. Fydda'r amser oedden ni ryw feddwl fydda'n cymryd i'r newid yna digwydd. Mae o'n barod yn digwydd, ond mae hi'n broses lle, a dyna sgyn i ddeud lle. Ond dwi'n nodi hefyd be oedd Tim Jones yn ddeud ynglyn â'r dringfeydd. Mae hwnna'n rhyw elfen chydig yn nill o enwa lleoedd lle, ia, wrth gwrs, mae rhywun yn cydnabod mae yna ddiwylliant gwahanol eto bron yn perthyn i rhai o'r enwa yna. Diolch, Naomi. Elwyn, mae llaw chi dal i fyny, da chi dod i mewn yn ôl? Ie, jyst i ddweud, Cadeirydd, mae'r pethau wedi newid o dy'r Llywodraeth hefyd bellach ynglŷn ag enwau a newid enwau yn llefydd ni o'r Gymraeg i'r Saesneg, be maen nhw'n ail edrych ar y peth hwn. I gael deddf mas o law, mae hynny ar y gweill hefyd. Diolch yn fawr. Diolch, Elwyn. June? Ia, diolch. A diolch i Naomi am yr adroddiad. Dwi'n reis fodlon roed yr cynnig a ddwy argymhelliad. Dwi'n meddwl rhaid ni weithio'n ar y deg y pob yn dipyn fan hyn. Mae newid agweddau bobl sy'n bwysig, a tydi newid agweddau bobl ddim yn digwydd dros nos. A dwi'n meddwl bod bobl hefo ni, bod wneud o fel mae yn y pwynt 2 yn fanna, yn ffordd call iawn yn wneud o. A hefyd, bod ni hefyd yn cysidro rwan, mae yna gymaint o gwmnïau o bob man wedi defnyddio'r enw Snowdonia, jeez, mae'n gymaint o'n enw wedi wneud. Bod ni'n edrych o ddifri, bod ni'n cadw'r Eryri na'n bach yn arbennig i ni fan hyn. Mae'n bod dwi drafod o blaen efo'r awdurdod, dwi'n meddwl bod rhaid ni edrych a cadw'r enw Eryri yma. Mae enw Eryri yn bwysig iawn iawn. Ond dwi'n hollol fodlon i gynnig yr gymhelliad o 2 ohonyn nhw. Dwi'n meddwl bod hwn yn ffordd ymlaen a gael negas allan i'r criw dringo, ella sydd wedi rhoi dwi'n cofio beth gen Tim beth dwi'n gwybod amdanyn nhw. Ia, yr enwa oedd pobl wedi dringo, wedi defnyddio. Ond bydd y negas mynd allan iddyn nhw, na, mae gynna ni iaith yn hynna. A sy'n eisiau gwybod
be di syniadau lle o gymuned, fel bod yn holi'r gymuned, dim rhaid enwau hunain anyn. Ond dwi'n meddwl bod cyfnod yna, dwi'n meddwl a dwi'n gobeithio wedi newid, ond dwi'n meddwl trwy yr pwynt 2 arbennig fanna, da ni'n mynd i wneud y gwahaniaeth. Diolch, Jiwn. Delyth? Diolch Cadeirydd. Diolch nawn mai am adroddiad eto cynhwysfawr iawn. Dwi wedi dysgu lot. A mae'n debyg cyn yn y amser swn i wedi dod ar, cyn yn amser i ddod ar y parc, mae'n debyg fyswn i wedi meddwl, ia, mae eisiau just switch off Snowdon a Snowdonia a just mynd am Eryri. Ond mae profiad mewn gwledydd eraill, a mewn ffordd be mae Jiwn newydd ddeud rwan, ar adeg, dim ar adeg, ond bod na hyblygrwydd yna dod o pobl efo ni ydy'r ffordd ymlaen yna. Ydy o ddim yn ar chwarae bach bod ni yn meddwl cael gwarad o enw, dim cael gwarad o enw, ond enwau sydd yn hanesyddol i nifer o bobl. Felly swn i'n argymell ac yn cefnogi'r ddau argymhelliad yna ac yn diolch i Jiwn am ei sylwadau yn cytuno'n gyfan gwbl ar hynny. Diolch yn fawr. Diolch, Delyth. Os gen i mewn, ydy Delyth felly'n eilio cynnig Jiwn? Na eilio fo. Oce, diolch. Diolch. Oes na rhywun arall o ryw sylw neu gwestiwn ynglyn â hyn cyn mi fynd i'r ddau argymhelliad? Mae Helen Pai yn hanner cyfarfod, a mae hi'n hapus i ddod fewn o ran yr ochr ddigidol os ydych chi eisiau mwy o wybodaeth ar hynny o ran y wefan ac ati. Iawn, croeso i ti Helen i ddod i mewn. Diolch, dwi wedi bod yn cuddio yn y cefndir yn gwrando fewn sgwrs diddorol dros ben, ac mae o'n adeg cyffroes iawn, dwi'n meddwl, o ran yr potential newid yma. Just o ran yr elfen dechnegol o'r kind of defnyddio'r cromfacha ar enw Snowdon neu Eryri hefo discretion, mae na issue dechnegol i hwnna lle sut mae Google ag yr pethau fel Facebook a Twitter a falle yn chwilio am gwybodaeth hefo algorithms, ag os dyn nhw ddim yn pigo fyny ar algorithm cry sydd yn defnyddio enw sydd yn recognised, wedyn mae'n anodd iawn i ni cael y gwybodaeth yna yn dod ar top y rhestr. So enghraifft ar Google, os mae rhywun yn chwilio am kind of term penodol, neith pobl ddim fel arfer mynd i'r ail neu trydydd tudalen, a da ni wedi medru gael yn hunan i top y tudalen cynta, ond os da ni'n just neu kind of clean slate a stopio defnyddio Snowdon, bydd o'n anodd i ni gael y gwybodaeth am parcio trafnidiaeth i pobl am cyfnod reit hir. Wedi deud hynny, dwi jyst eisiau kind of ychwanegu o ran yr issue enganu yma. Pam nath o'n i gyd codi yn y wasg rhyw flwyddyn a hanner yn ôl, un o'r pethau oedden ni'n sylweddoli, a'r tîm yn sylweddoli ar y cyfryngau cymdeithasol, mi oedd pobl wrth i bodd yn trio dysgu sut i enganu'r enwa, yr wyddfa'n benodol. So, be bynnag di'r penderfyniad heddiw, mi nawn ni wneud lot o waith i kind of ymgysylltu ar hwnna. Ag mae yna datganiad di cael ei paratoi i fynd allan yn dibynnol ar be di'r penderfyniad. Diolch. Diolch, Helen. Iawn, os gyda rhywun arall i'w gwestiwn neu sylw? Iawn, dwi'n mynd i gymryd yr argymhelliad yma sy'n un. A dwi'n gwybod bod na... Sori, mae yna gynnig wedi cael ei wneud sydd wedi cael ei eilio. Oes. Sydd yn cynnig yr ddau argymhelliad. Felly, fysa ddim yn briodol i gymryd nhw mesul un. O, na fo, iawn. Yr gynnig ydy 1 a 2 yn ei gyfanrwydd, a mae hwnna wedi cael ei eilio. Felly... Na fo. Mae rhaid dilyn y cynnig, Anwen. Na fo, iawn, champion. Felly, dwi'n gwybod bod yna rhain gwrthwynebu a rhain cefnogi yr argymhelliad. Felly, y rhai sydd yn cefnogi'r argymhelliad i bwyso y 7 werdd, a rheini sydd yn gwrthwynebu i bwyso'r 7 goch. Hyd y gorau, mae pawb wedi... Mae yna rhai heb, mae Elwed a Tracy wedi gwneud. Elwed. Does dim rhaid i bobl
geith nhw'n atal os nhw eisiau. Ie. Os nhw'n bleidleisio. Mae yna gyfle iddyn nhw bleidleisio neu o blaid neu'n erbyn yr cynnig, a mae hwnna wedi ei gario. Yndi, mae di gario o blaid. O blaid, yndi. Yndi. Iawn. Diolch yn fawr. A diolch i Naomi a Helen am ddod i mewn ato ni heddiw. Iawn, mi symudwn ni mlaen. Lle da ni wandwch? Reit, Edgar, gwybodaeth i hwn, David, adroddiad y gweithgor a Cynhaliwyd ar y seithfed o Fedi. Da chi eisiau cymryd yr eitem yma, Edgar? Iawn, ia, ar tudalen... Lle mae o dwch? 94, ia? Ie, 94, ie. 94, ia. Jyst rhan gwybodaeth mae os arsa chi gwestiynau, chi? Ie. So rhywun efo gwestiynau? O, dwi'n 94. Di pawb yn derbyn y cofnodion hyn gwybodaeth? Snowch chi ddangos? Yndi, hwnna di gario, yndi? Yndi, mae di gario, yndi. Diolch. Iawn. Oes na ryw gyfarfodydd eraill mae rhywun ydi fynychu? Ys ni'n cael adroddiad llafar gen rhywun os oes a... Dwi'n meddwl. Ie, be Edgar? Dwi'n meddwl bod ni wedi sôn am y cyfarfod yn Bodfeirion mewn cyfarfod cynt, do? Do, ar eich un yr awdurdod dwytha. Yna fo, iawn. Reit. Rhif 17, cyflwyno'r cofnodion a ganlyn gwybodaeth mae hein hefyd. Ar dudalen 97, cofnodion cyfarfod gweithrediad Parciau Cenedlaethol Cymru a Cynhaliwyd ar y 5 ar 20 o Ebrill. Sy'n edrych yn amser maith yn ôl erbyn hyn. Mae hein gwybodaeth mae hein, de. Os yna gen rhywun i'w gwestiwn neu sylw i wneud efo'r cofnodion yma, efo'r Brian? Sorry, I was on mute. Yes, page 100, item 7, on member support. I'm wondering, A, whether the meeting had taken place with regard to discuss that member support further, and whether there's anything that's not in here that would be useful for members to know in relation to what is being discussed in that regard. Dydy'r cyfarfod llawn ddim wedi digwydd, mae yna sawl peth wedi digwydd ar y cyrion, mae yna gyfle hyfforddi wedi cael ei cynnig efo yn Northumberland, a mae seminar aelodau Cymru yn digwydd mis Mai yn y Banau. Mi ydyn ni wedi penodi swyddog strategol o dan arian Llywodraeth Cymru, a mae Pembro yn lletua y swyddog yna, Anna Jones, a mae hi wedi cael sgwrs dechreuol efo Bethan Hughes gyda ni, so mi fydd yna waith strategol yn digwydd ar datblygu aelodau, a dwi'n gwybod mae hwn yn gwestiwn safonol, mae y gweinidog yn gofyn i bob tro sut da ni'n cefnogi'n aelodau hefyd, so mae'r gwaith yn dechrau. Iawn, Brian. Thank you very much. Rhywun arall i'w sylw neu gwestiwn ar y cofnodion? Newch chi ddangos felly yn y ffordd arferol bod chi'n ei derbyn un o'i ddim. Gario, yndi. Iawn, yr ail elfed drosodd i chdi, Iwan.
Cyfnodion cyfarfod y Pwyllgor Perfformiad ac Adnoddau Cynhaliwyd ar y 30 o'r Ffennaf. Ti ar miwt na ti? I dim ti bach wan ta i wedi colli'r dudalen wan. Mae'n 104 efo. 104 i allan wan. Ia, dwi'n siŵr bod pawb wedi cael golwg ar hein, a does na'm byd pendant i adrodd arnyn nhw. Wedyn dwi'n gwybod os dwi'n rhywun gwestiwn neu wbath i godi ynglyn â nhw. Nag oes. Pawb yn hapus? Iawn, o'ch chi ddangos felly? Ti pawb yn hapus o'r adroddiad? O'ch chi'n hapus efo hein? Na fo, mae hwnna di gario, yndi? Di hwnna di gario hefyd, yndi. Diolch. Reit, yr eitem ola, dwi'n edrych ymlaen am hwn yn bersonol, cael adroddiad gyn Brian a Tim, gwch chi rhaid ar y cyd neu beth bynnag da chi di drefnu fo'ch gilydd ar gynhadledd Europac. A gath i gynnal diwadd Medi ddechrau Hydref de. Di roi o drosodd i chi'ch dau. Diolch yn fawr. Mae gennym ni gyflwyniad ambell o llun. Dwi am trio siario'r sgrin fi rwan i pobl cael ei fyny, felly fel yn dweud, bear with me. Iawn, Tim, problem, diolch. Ydy hwnna di ddod i fyny rwan? Na. No. No. Mae ar sgrin fi. Sa rwy'n yn gallu, dwi'n yn gwybod beth dwi'n yn beth na wysgyd efo'r computers yma. A fo, mae'n dod o'n... Ia, di hwnna ddim beth ych eisiau. Na. Di hwn, rwan. Di hwnna di ddod i fyny rwan. O, mae di ddod rwan. Iawn, gret. Mae pethau ma'n gymlaeth. Reit, mae Brian a fi am wneud hwnnw ar y cyd, felly dwi am trawsglwyddo drosodd i Brian i wneud y darn gyntaf. Fydd yn cael tag team fel hen wrestler, os da chi'n gofio. Brian, over to you. Thank you very much. Yes, first of all, Tim and I would like to thank the authority for the opportunity to go on this conference. I have to say it's one of the best conferences I think I've ever been on anywhere. And we had a very good time. It was brilliant, and it was a stimulating conference. Although we did come back with COVID, but I suppose when you go to a super spreader event in a pandemic, it is almost to be expected. And also I'd like to record particular thanks to Judith Orrick for setting out the itinerary for us and making the travel arrangements. It was a fairly complex thing to do to get to the south of France. And in the middle of all that, the train strike screwed things up as well. So we particularly thank Judith for the hard work that she did. It's the best travel itinerary I've ever had. So very much thank you to Judith for that. Yes, where were we? We were in Argelès-sur-Mer, and for those who don't know where that is, it's just south of Perpignan in the southwest of France, on the eastern end of the Pyrenees, just within France, but almost in Spain, in the Catalonia area. And we had some lovely warm weather, which was always a bonus. A series of plenary papers, workshops, field visits, and cultural experience of the area. And I think, speaking personally, and I'm sure Tim would echo that, to be part of 200 odd people from countries as far away as Iceland, Greece, and the furthest person who was there was from Guadeloupe, which of course is a French dependency. So there's a right mix of people from all over Europe working in different contexts, and the off-stream discussions as well as the organized activities are extremely beneficial, both in understanding how people are doing things, but more importantly, with the theme of the conference on climate change, to understand what it is that they're experiencing. And it's left some
fairly strong impressions as well as some technical detail, which we'll come on to as we go forward. Tim will give you a bit more about the theme. Over to you, Tim. Diolch, Brian, thank you. Just i bobl gwybod, os da chi'n weld y harbwr yn y bellter ar yr ochr dde o'r llun na, oeddwn ni just i mewn o'r harbwr yn rhyw camp gwyliau. O rai bobl yn y camp gwyliau'r Plismyn, felly oedd yn bach amrywiaeth na, gawch chi weld y drafnidiaeth gawson ni wedyn. Mae llun mae wedi cymryd, ys i cymryd ar trip gawson ni i fyny i goedwigaeth uchder top o Wyddfa yn y Pyrenees. Awn ni ddeud mwy amdan hwnna bellach ymlaen. Ond mae'r arfordir ydych chi'n gallu weld rwan o'r ochr y môr ganolig wedi cael ei newid yn gyfan gwbl, ond y bellter o dan logo'r Europark Conference yna, ydych chi'n gallu weld rhyw legwn, rhyw llyn, a oedd yr holl arfordir fel yna, ond mae wedi cael ei ddatblygu fel lle twristiaeth efo problemau mawr iddyn nhw efo newid yn hinsawdd. Right. Felly, y themau o'r cynulliad, o'r trafodaeth yn yr cynhadledd, addasu neu lliniaru. Ddylsyn ni addasu at newid yn hinsawdd, neu ddylsyn ni cymryd camau i lliniaru i wneud sicr bod pethau yn barod. Dyna'r holl peth, a newid yn hinsawdd oedd y peth mawr. Ond mae cymysg o achosion i edrych ar, i trafod, gweithdai, oedd rai yn nhw'n arbennig o dda, a hefyd mynd allan i'r maes i weld pethau. Nath Brian a fi wneud trips wahanol i gael y fwyaf allan ohono fo. A'i siarad yn bach mwy am hynny wedyn. Ond i fi, un o'r pethau pwysica oedd y siawns i rhannu profiadau, rhannu sefyllfeydd gen ni, just i ddechrau, ges i sgwrsiau dda efo pobl yr Alban, o Lloegr, o Ffrainc, o Wlad y Ia, o Wlad Pŵl, Bulgaria, Rwmania, ar un pryd nath rhywuneth bach oedd efo'i dad o Rwmania ddod i fyny a dweud, os gynnych chi ddreigiau go iawn yn Cymru, ac yn amlwg nes i dweud, i sicr mae gen i ddreigiau rai goch am nhw'n arbennig o dda. Ond oedd y holl cynhadledd yn un lle fod pawb yn siarad, trafod a trio datrys broblemau trwy siario'r sefyllfeydd yn gynnu. Brian. Thank you. Yes, just for those who are not so familiar with the organisation Europark, it is a federation of members of right across these areas, and at the moment there are 380 members from 37 countries. And they set out to be a representative body for their members, and there's the largest such group in Europe. Those members come from organisations such as ours with a fairly broad remit, right down to those which are a bit more like NRW, or in the English context, the Environment Agency, who are managing specific pieces of land for conservation purposes, which we do, but some of these are on a much bigger area where the land is owned by the organisation or managed on behalf of government for the organisation. So there's quite a different diversity in the way that people do things, but the learning points that come from those different things are a great benefit. As such a large organisation, they provide a political and policy forum and take that into the various governmental fora that are relevant to those organisations, whether it be Europe or elsewhere. And in the course of the conference, we received a certificate on behalf of the Eryri for having been a member for 25 years. And I think that has now found its way to headquarters and presumably will be displayed somewhere. Next year is the 50th anniversary of Europark Federation, and we'll say a little bit more about that later on in terms of next year's conference. Over to you, Tim. Diolch, Brian. Hwn oedd y llun y gefndir i oedd un o'r sessions gawson ni, oedd yn anodd allan y hael yna, pan o'ch chi yn y glaw yn Gogledd Cymru.
ond o rhaid ni sefyll na. A oeddwn ni gael sesiwn drafod, oeddwn ni treulio lot o amser yn rhyw neuadd mawr yn clywed pobl yn siarad, a dwi'n meddwl dyna lle nath yr Covid cael ei spredio o gwmpas, ond oedd hwnna'n un o sesiynau yn eistedd yn goedwig, sefyll y goedwig yn cerdded o gwmpas. Mae yna ran o Europark, da ni'n rhan ohono fo, yr ynysoedd yr Iwerydd, a ni ar Iwerddon sy'n ynddo, Prydain Fawr a Iwerddon. Oedd y Gwlad Ia yn rhan ohono fo, ond maen nhw wedi diffectio ar wledydd Nordic, fel nhw'n gael nhw, a mae'n gwneud sens bod nhw a lot yn cyffredin efo nhw. Link ni mewn i'r holl beth ydy Helen Pye. Mae hi'n yn rhan o'r hwn i Eryri ac yn gyfraniad a gyfarfodydd a pethau fel yna. Os da chi eisiau gwybod mwy, mae'r gyfeiriad we ar y gwaelod yna. Just un peth arall oedd yn diddorol iawn am yr ardal o Ffrainc mae o, ond mae hefyd yn ardal Catalan. Oedd y iaith Catalan yn un oedd yn cael ei defnyddio gan phawb oedd yn trafod y pethau ac oedd lot o Catalan yn cael ei siarad. A ffaith diddorol i chi, mae yna un air sydd union y fath yn Catalan a Cymraeg, cranc. Mae cranc yn cael ei defnyddio fel yr un air am yr anifel bach yn y môr. Diolch yn fawr, ac yn ôl i Brian. Dwi'n cario ymlaen efo hyn. Mae'r wefan yna, a mae'r wefan efo llwyth o wybodaeth yna os da chi isio. Hefyd mae'n sôn am y manifestu ieuenctid sy'n bwysig iawn, a hefyd i ni twristiaeth cynladwy, a mae hwnna'n defnyddiol iawn. Yn yr cynhadledd o'n ni yn gafodd Life Enable. Mae Life yn gronfa Ewropeaidd. Os da chi'n cofio'r goedwigoedd glaw, y raglen goedwigoedd glaw sgyn ni, mae hwnna'n cael ei ariannu o dan Life. A hefyd mae yna cwpl o brosiectau yn gynnwys Life Enable a Life Adapt, da ni sôn am dipyn bach mwy wedyn. A mae heina i gyd yn cael ei redeg o dan Europark. A mae Life Enable, os di bobl eisiau gwneud o, a bydd Brian yn sôn dipyn bach mwy amdano fo rwan ar agor. Ar un o bryd, a da ni, fan nhw dweud, da ni yn gallu cael bobl i mewn iddo os da ni eisiau. Drosodd i Brian. Yes, Life is the European project that funds the Celtic Rainforests project, and it also funds this project Life Enable. And the purpose of Life Enable, which was launched project and it runs until 2024, is to increase the management capacity and the competencies, particularly to manage Natura 2000 sites, but all protected areas within Europe. So it's a skills and competence program run online and is sort of a curriculum associated with that. And it's there to equip staff in the competencies necessary for doing the detailed management. The current intake is under selection. It began in November, and I think they're due to start the first program in December. But there will be another intake next year running sort of October and November. So that may be something to look into in a bit more detail, is the appropriateness of that for staff within Eryri going forward, and whether there's staff there that could benefit from that program. There's a contact detail on the website who more details can be drawn from. Also, part of that is the training process. So they do expect that sort of training to be cascaded, and there will be training for trainers within the program as well. And although obviously following Brexit, we're not within the EU, because of our membership of Europark, we do have access to projects such as Life Enable. And clearly there's more detail about the program on the main Europark Federation website. Over to you, Tim. Diolch, Brian. Thank you. Y llun y gefndir fan'na ydy'r goedwig ffawydd sy'n tyfu ar ychydig dros pen y Wyddfa.
dros 1000 o fedrau ar ben y Pyrenees. Gawson ni trip arbennig allan i fanna. Ac mae'n werthwhile weld. Maen nhw'n pori gwartheg yn y goedwi fanna i bod oes y heir. Mae'n gweithio'n llwyddiannus, ond yn ffodus rwan efo newid yn y hinsawdd, mae pethau'n dechrau mynd yn chwith a mae'r goed yn dechrau marw. Topiau'n cael eu chwythu allan yn ôl, a coed yn marw ar ansychder. Siarad mwy am hyn, mae'r prosiect arall, Life Nature Adapt. Mae hwn yn prosiect sy'n mynd ymlaen yn de Ewrop, o gwmpas y môr ganolig. A mae o'n edrych ar waith, mae Europark sy'n rhan o hwn, mae nhw'n edrych ar addasu at newid yn y hinsawdd. Mae'r coed yma, da chi'n gallu weld yn y gefndir, ydy'r coed dderw, ond coed dderw wahanol i rhaid yn un gael. Mae'r goch, da chi'n gallu weld, yw'r lle mae'r glisgi yn y bac wedi cael ei tynnu ffwrdd i wneud corc. Felly, os da chi'n yfed botol o win, efo corc yn fo, mae wedi dod o coeden fel yma. A mae'r pobl lleol yn tynnu'r corc off dyn nhw, fel tir comin, a defnyddio i wneud mats a corcs i botel i win, a pethau fel yna. Y peth pwysig amdano fo yw mae nhw wedi addasu y tirwedd yna i gallu delio efo tân. Mae yna lot o coed fel eucalyptus a pethau fel yna'n dod i mewn i'r ardal yna, a pethau eraill sy'n dal dan yn gyflym iawn, ond maen nhw wedi sylweddoli, maen nhw'n gallu gwneud bres allan o'r coed dderw corc yma, a hefyd maen nhw'n atal tân mynd ar ben trefi, felly mae yna reolau a ffordd maen nhw wedi datblygu allan o'r natur adapt yna, lle maen nhw'n encourage y bobl i plannu a magu coed yma yn lle pethau eraill sy'n gallu cynnal tân lot hawsach sy'n lleihau'r berig i ben trefi sy'n gwmpas y mynyddoedd. Ond mae'r prosiect yn anffodus ddim ond yn gyfer Portugal, Sbaen a Ffrainc ar hyn y bryd, ond maen nhw wedi dysgu lot am sut i delio efo newid yn hinsawdd, o hwn enghraifft ohono fo. Dwi'n pasio nôl i Brian am beth da ni wedi cael ohonyn nhw. Diolch. Yeah, thank you. I think the other point of Life Nature Adapt is that it again produces a framework that can be followed when one is looking at projects for nature adaptation, and again on the website there's detail lies behind that. Again, looking at the two pictures here, you can see a little bit more of one of the field trips. Tim went on this one, but I attended the workshop that related to this particular project. And this had a tremendous impact on me. The forest that they're in is a beech forest just up behind where we were staying, and probably from where Tim took that picture of the coastline. And that is a beechwood forest where beech trees are at the southern end of their natural climatic area. And they've been working in that forest now for about 20 years. They've actually identified individual trees within that forest, all 20,000 of them, and they monitor those periodically in terms of their health, whether they're still alive and what's going on. And that then has been mapped. And that is actually a map that the guy there is holding up of the forest with the individual trees. When you see those, there's time series of those stuck on the wall like we did in the workshop. The speed of change in relation to what's happening to the beech trees was quite remarkable to me. And the fact that oak trees are now beginning to move into that area. And because they've also got the climatic data that goes with that, they can see the strong link between the two. And as Tim has already talked about, the climate change is inevitable, and therefore we may need to think about adaptation being preferable to mitigation. And that might have real consequences to how we think about in relation to land use in Snowdonia over time, because change is happening fast. That question of the peach forest that I've just mentioned, also in the marine habitats that Tim referred to with regard to the lagoon and so on. And in Iceland, where they're beginning to see cracks appearing in some of the mountains where the glaciers are melting and water is there, these mountains, and they are mountains, they'd be as big as
a trivan with cracks appearing through the middle of them, where massive landslip and coastal problems can occur if that landslip happens. And they're monitoring that closely. They don't know if it's going to be next year or 50 years, but they're beginning to see make preparation for how they're going to have to change, both in terms of potentially moving communities or whatever. So the speed of change was something which came through to me from the extremities of the members' area. So really, the conference was a wake-up call on the speed of change and the need to, and that really leaves to us. You know, how does Eryri need to consider, you know, the way that we may need to change and adapt? And it may be sooner than we think. We know that things are happening on the coast in terms of sea level rise. We can see some of the changes in earliness of flowering of plants and different species of bird, and you know, when birds nest and so on. But do we really understand what's going on? And at this point, I'll hand over to Tim. Diolch, Brad. Felly, dyma'r sleid ola o beth da ni wedi dysgu a beth. A'r pethau nathon ni gael, fel o Brian di sôn am rai pethau fan'na, a'i sôn am bach mwy. Y cwestiwn a gafodd ei ofyn, faint mor dda da ni'n deall sut mae pethau yn newid yn lleol yn ardaloedd y Parc Cenedlaethol. Dwi'n gwybod o'n brofiad fi o flaen bod y lefel y môr wedi codi 10 cm yn y 50 mlynedd dwytha ar y fordir Eryri. Mae hwnna'n brawychus i fi, ond dwi'n gwybod mae pethau yn newid a mae'r ffaith da ni wedi cael hydref eithriadol y gynnes, 21 gradd yn Porthmadog wythnos dwytha. Yn dweud i fi, mae pethau yn newid, a diolch jyst newid yn y tywydd, fel oedd hwnna rwan. Mae'n neud efo'r trends beth sy'n newid. Mae'r llefydd fel De'r Pyrenees, lle oeddwn ni, yn newid yn eithriadol, oherwydd maen nhw'n sylweddoli mae'r goed sydd wedi bod yna ers miloedd o flynyddoedd, ddim yr un coed, ond cymuned y goed yn tyfu. Mae hein yn dechrau mynd, mae coed derw yn dechrau mynd i mewn, mae'r ffawydd yn mynd o'na. Dyn nhw'n gallu cwpio fo'r tywydd tebycach i beth da ni'n gael efallai. Maen nhw wedi ofyn, mae'r cwestiwn sy'n cael ei hodi, oes gen ni ffordd i edrych ar beth sy'n newid i'r rhywogaethau bwysig i ni, fel yr Wyddfa, pethau fel yna. Siawns da dros y gyfnod o'r ganrif nesaf, bydd y Wyddfa ddim yn tyfu, yn Eryri ddim mwy. Mae'n siawns da o hwnna, oherwydd mae'n newid rwan, newid yn y faint o eira da ni'n cael, faint o tywydd oer da ni'n gael. Bwysicach byth, faint mor da da ni'n cyfarthrebu efo'r cymunedau a'r andelwyr ysgynnon ni yn y parc, a da ni'n gweithio efo nhw i edrych ar sut yna'n addasu i'r beth sy'n am ddod. A hefyd, pwynt llosg ar y foment, sut ydyn ni am ariannu hwn. Ydy'r Llywodraeth yn gallu gwneud hyn? Oedd yn lot o drafod yn y cynhadledd amdano y sector breifat. A faint o bres sy'n dod i mewn o'r sector breifat, dwi'n gwybod bod yna bobl yn drafod hyn efo'r Parc Cenedlaethol yn Gymru. Ond mae'n rhywbeth dadleuol iawn yn meddwl rai bobl ac yn sicr yn yr cynulliad lawr yn Gaerdydd, mae yna drafodaeth mawr am pethau fel yma. Am lle mae'r bres yn dod, ddylswn ni cymryd bres o'r sector preifat. Reit, dwi'n pasio ymlaen eto, a llun y gefndir na di'r o lle oeddwn ni yn y goedwig edrych ar y mynyddoedd ycham, mae hwnna'n bell uwch na Ben Nevis yn y ben draw, ac osach i 5,000 o droeddelli. Felly mynyddoedd mawr, ond ufflanedig o gynnes, o'n i'n shorts a t-shirt yn mwyaf ar efo'r amser. Blwyddyn nesaf, Brian. Thank you. Well, you can see the text there. That's the theme for the conference next year, nature, people in harmony. Which of course plays very much to our own special qualities and the way that we approach the work. The 50th anniversary conference is going to be in the north of Netherlands, in Leeuwarden, and forgive me, I don't know how to pronounce Dutch. And you can find out details about the conference at europark2023.nl. And the dates for the conference are the 3rd to the 6th of October next year.
And I do hope that the National Park will be able to fund members and members of staff because of the distance and cost. It will be only a few, but some to go to that conference, as if you get the experience that Tim and I had, we can only benefit from attending that event. I don't know whether Tim's got the video there. Maybe we could show that, but perhaps after taking some questions on the rest of the presentation, and then we'll show you the little video that is available about the conference next year. Diolch. Diolch I chi'ch dau, Os y diddorol. cwestiynau gan unrhyw un, hapus iawn. Dros ben, ie. Dwi'm yn Sorry, gallu... Sorry. sorry, Anwed. Dwi'm yn gallu gweld pawb wan achos... Meddwl o'n i'r achos o well dangos Oh, right. wan. A wedyn, bod yn mynd i'r sgrin efo sgrin llawn. Ie, di'r fideo ddim yn hir, ond... Rhan ffodus uniaeth Saesneg yma. Listen to them singing of the God within the sky, proclaiming a new day, never asking why. My feet explore the world, touch the unspoiled sand. Some steps will wash away, some leave footprints in our land. To which future we are heading, what stories to be told. The lessons we have learned, some new, some old. I will tell you, my child, as my parents taught me, to enjoy nature's splendor, to meet in harmony. You are my playground, my future, nurtured in the past, my forgiving, fruitful garden. I am home at last, like circles unbroken, mysterious mighty land, languages unspoken, footsteps in unspoiled sand. You are my playground, my future, nurtured in the past, my forgiving, fruitful garden. I am home at last, like circles unbroken, mysterious mighty land, languages unspoken, footsteps in unspoiled sand. Thank you, Tim. Yeah. That mentioned 2021, that's because that's where it was going to be before COVID, and it's been translated now into 2023. Thank you, Anwyn. Yeah. Diolch i chi'ch dau, y cyflwyniad diddorol dros ben ydy mwynhau. Dwi'n falch bod chi'ch dau wedi mwynhau. Oes gen rywun ryw gwestiwn neu rhywbeth o'r siofyn i Brian neu Tim? Dwi'n gwybod bod Kim a Delyth wedi gadael gadael yn anffodus oherwydd ymwyrriadau eraill. Nag oes? Neb gwestiwn?
Gai jyst dweud, Cadeirydd, gai ddeud i bobl, os da chi'n cael cynnig mynd, os da chi'n gallu mynd, fysai'n yn gry ddylsa chi trio fo, oherwydd oedd yn brofiad arbennig o dda, nes i ddysgu llawer wrtho fo. A mae'n siawns da i weld bod yna pobl eraill dros Ewrop, hyd yn oed arbennig yn y sefyllfa dyn ni rwan ar ôl Brexit, yn yr un sefyllfa ni, trio redeg Parc Cenedlaethol a'n gweithio efo'i gymunedau a newid yn hinsawdd a pethau fel lle. Bwysig iawn i cael cymryd fantais o pethau fel yna. Iawn, Tim, diolch. Iawn, os nag oes na neb efo cwestiwn neu sylw, mi ddoi ar cyfarfod i ben felly. Ac ai ddiolch i chi gyd bore yma. A fel o'n i'n dweud ar y cychwyn, edrych ymlaen i weld chi pwy bynnag fydd yn y Plastan Bwlch mewn pythefnos i'r cyfarfod perfformiad adnoddau. Iawn, dyn hwyl i chi heddiw. Hwyl o'n. Diolch yn fawr. Anwen, 2 gloch da ni efo nesau ni fe, ia? Ia, fo'r plas, ia. Ie, dyma mynd ar ôl hwn, ia. Hwyl. Hwyl.